tonu ale o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se veisi, lota tino ia mama, ma lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o meaai ia lava, te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei, ua failea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale tau faatatau, talofa e i lau fanau, a o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe losei, o te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, totole fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, ona o le naunau i so tatulaga. Talitonu ale o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se veisi, lota tino ia mama, ma lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o meaai ia lava, te i aku ua mole manava. Talofa, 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 talofa. Malo soifua manuia lenei vaega o le taeao. Ia, i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, a, ua fai lava si malulu, a, o le matou aai Kuisilani aemaise le vaega tonu lea ou te i ai, a. Moi lava isi vaega, a o le mea lea ou te i ai e matua to'a ai le aisa, a. Ia, ou te muai faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ua oo foi ma paaga o nai tinā matutua, o nai tamā matutua, le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o faapena ia ona faafaletuluia i so o se Ekalesia, o le a le Ekalesia o lo o tapuai ai ma aso ai le ipuvai o le ola. Faatalofa atu lau Turisi Samoa i lenei vaega o le taeao. Ia, o le aso tofi ia i le paia tele ma le mamalu maualuga. Malo afua i lau maua i lenei vaega o le taeao. Fea se matava o le lalolagi o lo o e sila maimoa mai ai i le tatou polokalame, ia e faatalofa atu le Turisi Samoa ia i lenei vaega o le tatou faasoa i mea foi na tutupu, a, mea foi toetoe a tutupu ma ni mea sa tutupu, a, e ao foi na silafia e le tatou atunuu upu lava ma le autū o le tatou polokalame. Pona i vao ae liaina i le ala. O le a le mea e tulai mai i le vao, e tatau ona silafia e le aai. O le a foi le tulaga e tulai mai i so tatou tofi i Samoa, e tatau ona outou silafia ma tatou iloa o tatou ia o lo o ai taumalele, aemaise la outou tapuaiga, aemaise la outou saili manuia i nei atunuu tatou te galulue ma auauna ai. Ae sue pea le faamalama ma silasila i si o tatou atunuu. Faigata ona aveese i outou lagona ma o tatou mafaufauga, leaga e ese a Samoa ia mai tuluiga uma o le lalolagi. E ese a Samoa ia. O Samoa ia, po o ai lava le tagata e fia leaga ma tagata, e i ai lava le lagona, e i ai lava le lagona lea. O ia o le tagata na tupuga mai le atunuu leaga e mamala ma e faavae i le Atua ia lona Malo. A, pei o le tele o mea lea e tutupu mai nei atunuu. A, e le faigata lava le lako o le isi tama, faauma le isi tama. A, o tatou o Samoa, e fai lava si faigata ona tatou faia le tulaga lena i se isi tagata. E oo i lau alii lea sa o i Vietnam fa faatagata se tama Samoa, la e o, a la e i ai le mafaufau foi lele, ona lea sa faaoso atu tagata. A o le lalagona la i ai, o la e i ai lava le agaga foi lele e le mafai e Samoa ona faia ia ituaiga mea. Ae ona o le malosi o le tupe ma le faaosoosoga, e le pei o palagi ma mea uli ia i inei. A manao le mea fai loa foi, e pei e noa ia latou na mea. Samoa, e i ai le tulaga lena. Ae ou te faafetai i le Atua, ia lea ua outou alafai mai le taeao, ia matou maua foi se manava lenei taeao, ua tatou fiafia ma tatou faafetai ai, Lona agalelei. Ia, le aso foi anapo, na faapena foi ona malaga atu ai foi ia i se, ia atu ai foi le malo i le afioga ia Tuala, ia ma avatu ai foi ia faamaisega foi ala ia i le faigalotu, ia lagona lava le faafetai ae. Avea foi lenei avanoa ou te faaleo atu ai lagona o le susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia Metotisi Uesiliana, Susuga ia Moe ma le Ekalesia, ia e momoli atu ai faamalo ma le faafetai tele ia i lau susuga Laitimalu, ia po o le fofoga foi lea o le Ekalesia si a matou galuega. Malo faafetai i le faaaloalo maualuga, aemaise foi ia le tofa ia a le Autuli, ia po o le Autulagi, ia malo faafetai i le Autuli, ia tusa ai foi ma le maualuga o lo outou faaaloalo. O le Atua lava ia pulepule tetele na te toe faatutumu mea ua faaaogaoina, ia tusa ai foi ma lo outou silasila i le Atua. Taofi mala le malaga a le afioga ia Tuala Tamalelagi. Ia, e le tau faapea lava ia ona paia faale-atunuu, e le mafai ona faoa i so matou tala. Leaga e tausi lava e le ulumoega. Afai foi ou te faapea atu, ia o le paia ua i gafa o le laufausia le nofo a too a aga ma sa gaseese ma le matua totogi a Apia, tootoo maauga ma nuu ausala, e auga uma ia i le tootoo lea. Tai, ia ua ia lava na po le maualuga o lo outou faaaloalo, ia faamanuia atu le Atua e Tulagi, ia aemaise foi ia Laititimalu, momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele ia i le afioga foi ia Sala Fiamika ma nai ou alo e tusa ai ma le faaaloalo maualuga. Faamanuia le Atua i mea ua foai, ia e tusa ai foi ia ma le vaega sa tatou mafuta i le po mai. Ia, taofimala le malaga afioga ia Tuala Tamalelagi, ia pena foi ona i ai se o le a solisoli mulivae ia i galuega lelei foi ia a le afioga ia Tuala sa fai i totonu o le aiga aemaise le Ekalesia. Faatalofa atu lea i nai uo foi o luga o upega tafailagi. Malo a si vaega lea o Fuimono, si uso ia Fuimono. Fuimono, talofa lava Fuimono Vesi. Seli, faafetai tele lava ia le mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Meripa Pula, Maria Fiu, malo lava, faafetai tele lava Meripa Pula, malo, malo faafetai Meripa, pena foi Maria, Maria Fui lea e mafuta mai, faafetai tele lava Maria, ia aemaise foi Ilai Tuitama, malo faafetai tele Ilai Tuitama, ia aemaise foi Maiava, Maria faafetai tele lava ia te outou lea e mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Siamani Tofilau, ioe, Siamani Tofilau, ia momoli atu alofaaga i si ou tuaa, ia o Faira, ia faamanuia ai e le Atua, ia i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Faletua ia Faatonu Tofa. Malo lava Faatonu Tofa lenei vaega o le taeao. Malo. Pepe Lee, le tatou susuga foi o lo o lagolago malosi i le tasi lea tamalii ia ma outou, so o se mea e fai, e le mafai ona misi le tupe a Pepe Lee. Mai lava i sailiga o le amiotonu, ia e momoli atu ai le faamalo i lenei vaega o le tatou polokalame, susuga ia Pepe Lee ma si ona faletua lalelei, ia la faafiafiaga foi tele o afiafi. Ia e faatalofa atu ia Fuiavailili. Talofa lau Afioga Fuiavailili Peseta Esikia, malo faafetai tele mafuta mai, ou te iloa ua vevela outou i ina i Amerika, ia ae faafetai o lo o mafuta mai. Momoli atu alofaaga i le Afioga i le Faletua ia Taala, ia ma nai lua alo i lenei vaega o le tatou polokalame. Matamua, malo lava, oi, malo lava i le tatou master foi lea e maimoa mai, talofa lava faletua lalelei, Maotumua Tomata, malo. Tasi lea faletua lalelei i totonu o le tatou polokalame, ia, atonu i se taimi avatu foi i luga ana ata e fa, shine atu ai i luga le tatou tag team. Faatalofa atu ia te oe faletua Maotumua Tomata, malo. Jenny Teo, Taalolo, Faalolo, talofa lava Jenny Teo Faalolo, malo, malo soifua manuia. Ia, momoli atu foi alofaaga i lenei vaega o le taeao, le Afioga ia Tafili Lupe Tiamalie Asovalu Esau Gagaeolo, o lo o mafuta mai i si vaega mamao a Ausetalia. Faafetai le galo le alofa, lea ua ola tata kalo palagi, ia se taimi ia o le a faatau i le maketi. Momoli atu alofaaga ia Mele, lau Afioga Tafili Lupe Tiamalie, momoli atu alofaaga ia Mele. Faatalofa atu si uso lalelei lea o le Vaopolo le Vaula Malo Teavale Wright. Faafetai tele lava ia i lau fetalaiga le Vaopolo le Vaula Malo Teavale Wright, le mafuta mai. Ia momoli atu alofaaga ia Faatonu Sopoaga, malo lava Faatonu Sopoaga, faafetai tele lava le mafuta mai lenei vaega o le taeao ia i le tatou polokalame. Faafeao le Tupu Tauti, faafetai tele lava Faafeao ia le Tupu Tauti, malo. Faatalofa atu le pule o le tatou Meta, mafuta mai le pule o le tatou Meta, le Afioga i le Faletua ia Fale, ia ma le Susuga ia Luaiva ma le nofo alo. Talofa lava Fale, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Toe faatalofa atu foi ia le Vaupopolo, le Vaula Malo Teavale Wright i lenei vaega o le taeao. Ia e faatalofa atu ia Kome Australia. Malo lava Kome, faafetai tele mafuta mai. Ioe. Tauti puepue mai, malo lava Faafeao le Tupu Tauti puepue mai. Faatalofa atu foi, ia faafetai mo le faatalofa lenei taeao. Momoli atu alofaaga ia te outou uma. le susuga ia Pastor Uelese i Kolia mai Hawaii. Talofa lava, tasi lea tatou FBI lea i Hawaii. Momoli atu alofaaga mo lau susuga faafeagaiga Rotorua Soo Tagaleu, faafetai tele lava Rotorua, ia Rotorua Sootaga Leu i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua. Olataga Pule, malo. Faafetai tele Olataga Pule, ia le mafuta mai, ia matagofie ai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Pei ona fai atu, fai lava si malulu a matou, a i ai foi nisi taimi tou te silasila mai ai o lea e tau, ia e faamalulu atu, ia o le matua malulu lava o le mea lea ua i ai matou. Olataga, faafetai tele Isaako Lafaele, malo. E muamua avatu o tatou alofaaga, ia amata ai loa le isi vaega o le tatou faasoa. Isaako Lafaele, faafetai tele le mafuta mai. Ia lea foi faatalofa mai, ia Faatonu Tofa, talofa lava sister Faatonu Tofa, o lenei ia tau kulikuli le grade lea e, faafetai ke tuisi, ia manuia lou aso, faafetai tele lava Faatonu Tofa, ia aemaise foi Vaosa Toleafoa Poniko. Malo lava, faafetai tele Vaosa Toleafoa Poniko. Malo, malo. Faavae Aiono, ia, faatalofa atu ia i lau susuga Faavae Aiono. Talofa lava Pola Sami, malo Pola Sami, ia, lenei vaega o le tatou polokalame. Gapelu S Faatoafe, ia, malo lava Gapelu Faatoafe, ia, momoli atu alofaaga lenei vaega o le tatou polokalame, malo lava, ia, le soifua manuia. Tusi Fagamoa, malo lava Tusi Fagamoa, manuia atu le Atua, ia, maimoa mai lenei vaega o le tatou polokalame. Gapelu Faatoafe, faafetai tele. Mera Eddie Pereira, le la lelei, faletua la lelei lea ma si ona aiga. Oka, e a vaai le i luga o le togafai ma toga talo se i maumaga i tua maota ma tua laoa le susuga ia Pereira, Eddie, e matua matautia. Momoli atu alofaaga Mera ma le susuga Eddie Pereira i lenei vaega o le taeao. Malo Sarona, Sarona Salea, malo Sarona, faatalofa atu Epi Faleolo, malo, faafetai tele. E momoli atu alofaaga i lenei vaega o le taeao ia nai o tatou uso foi i luga o upega tafailagi. Ia Evo Lave, faatalofa atu Evo Lave i lenei vaega o le taeao. Ia Vaiolae Susa, good morning Mister Fonuti Turisi, fa good morning atu foi Vaiolae Susa, good morning ia te oe ma le aiga ia lenei taeao. Ia aemaise foi ia Vaalelei, Vaalelei, Genesis Vaalelei, ia malo, ia aemaise foi Mace Moa, malo lava Mase, Mace, ia Mase Moa lono mafuta mai. Ia aemaise foi ia Patolo Leatuvao, talofa lava Patolo Leatuvao, good morning. Faafetai tele foi mo le good morning Mika, faafetai tele Mika. Antonio, Antonina Pio, faafetai tele lava Antonina Pio, malo, malo ia te outou uma ia e mafuta mai. William Bittabones, faafetai tele lava William Bittabones, faafetai tele. Evo Lave, ia, aemaise foi Kapa, latou Iakopo Kitiona, Ioapo Kitiona, ia, faatalofa, talofa, talofa lava. O a mai outou i lenei taeao, a o a mai foi outou i lenei afiafi, ou te iloa ua afiafi na o Amerika, o lo o manuia lava i matou nei, ia i le alofa foi taumulimuli o le tatou Atua. Aua ne i galo e tele vaega taua tatou te faasoa i ai i le aso lenei, aemaise lava le tulaga lea ua toe avatu ai le case a le aualii ia. Ia ma le tulaga la lea e pei ona i ai le, a outou silasila lelei i le, na o lea o le a avatua le mea e matuai maua lelei ai le pepelo. Ia, aemaise la le aualii leoleo ia la ua ave latou tagi, ia ma le tele o vaega o le a tatou faasoa ai ma faailoa atu e le turisi, ia, mo le tagata ola pepelo. Lea ua o le toalua lea o Tony Tevaga ma Tupai Sapagi, na ua o e ka'u sa'o a o Limoni o le hit and run. Ae o le a avatu muamua le tatou faalauiloa lea, ona o lea o le a lata mai le ae o aoga i totonu o Kuiselani, lea ua i totonu le fale o Tiulu. Aumai lou alo, ia lea ua i ai nai tamalii Samoa latou te faia le fatuaiga tausi. Paper Shop. Aisea e toe faatali ai, lea ua i totonu o le tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le NK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia lena a, ia, e le gata la i alo ma fanau o le atunuu, ae la foi se isi tagata e maua atu ai ma le aka tamaloa aufai, a, se tasi foi o toa manumanu i totonu o Kuiniselani, ia le susuga ia Aufai, ia tasi foi o tulatoa o le atunuu, ia e pei ona outou silasila, na e faafuga mai lona ao, ia, momoli atu ai alofaaga ia i le lau tofa Aufai, ia malo lava, misili faafetai, a, ia ua fai lava oe ma sui o Saleaula, a, malo faafetai tele. Aua ne i galo ia te oe, momoli atu foi alofaaga i le afioga ia Tagaloa Tiuna, a, nai ou alo, ia aua lenei taumafaiga, a, tele le tapenaga le gata i lea, so se tagata saili malo e matautia, a, e le tuulafoai, a, e ia mo mea o avanoa faapea, a, o lo o manaomia e isi tagata. Faafetai le saili malo i lau Afioga Tagaloa aemaise nai ou alo, momoli atu foi alofaaga i le susuga ia Tuiloma Tanu Mars, a, tasi o la lelei o le tatou polokalame ia lea i luga o upega tafailagi. A, ae aua ne i galo ia te oe, po o le a lou malosi lena i ai, po o le a lava le ituaiga malosi, a, a e le taugofie le tama lea, o le toomaga lena. Sasalapa o le Vainonu le Vaiesi atoa ma le Moringa, a, aua lava ne i e, e faapea e te malosi, a, ne i faapea lava oe e te malosi, ae i ai lava le taimi e tukaia mai e, se pe sa se fai atu e kulisi aumai se vai, aua too late, a. E le na o le taimi e te gasegase ai e te inu ai. Tatou fia inu i le taimi o tatou malolosi. Ia agai atu le gasegase ae pa le tama lea, pa ma tafiti. A, numera telefoni na o 4 o 2, a o 4 o 3 291 814, a, o 4 o 3 291 814, e te faafesootai mai ai i le tatou telefoni. Niu Sila, Ausetalia, Amerika, o fea lava tuluiga o le lalolagi, na aumai a, lafo atu, ia maua a taeao pe maua nanei i le afiafi. A, aua ne i galo ia te oe, faamuamua ia lou, a, lou faasiosiomaga ma lou soifua maloloina, ia ua tele vaega, ia ou te iloa lena e te aafia ai, a te musa e taua. Ioe, a, o le vaega muamua foi lea tatou te faasoa i ai, o le E tele vaega o le a tatou faasoa i ai, ae se i faamuamua atu nai vaega ia. O le tamalii o le tatou atunuu le susuga ia Seiuli The Rock Dwayne. E ese foi le le taua o lea tagata o lo tatou tu ma aga. Na ala ona ou avatua i le taeao lenei ona e, ia, o au foi o le Falealili. Ia o tatou foi ua, ae ia e le gata la ina ua agiga le tama o ia o le Falealili ma lona aiga, a, a o ia o le Samoa, a. O le tulaga lea ua vaai ai i luga o upega tafailagi, o le tagata milionea Samoa, ae ua le vaai i le tele o mea, a ua sau ai i lalo e miko ma tagata, a. Ua vaai i le au actor ia Amerika, E oo i Amerika e seasea tou vaaia a o talatalanoa i nofoaga faitele. A o le tamalii lea, na o na o sina vaega o te faaataata atu ai le taua ma le faataua o tagata o lona o lona aganuu, o lana aganuu. Special. Yeah. On that stage, your girls. I know. With you. How emotional did it feel performing up there? It was very emotional. It was emotional from the time I started to walk Catherine out, because the song is playing and it's vamping. And the song, just so you guys know, is a song that is called Falealili. Falealili is my family's village. And so immediately as I'm walking out, you know, you start to get emotional. I'm walking Katie out, and also Katie, she came to us when she was 17. And this... O le taua lena, a, mo le faatauaina i le tagata o le tu ma ana agaifanua. Pei ona fai atu Samoa, na aumai loa e le gagana i le tagata lea ma ana mea ia e fai i le lalolagi a o sila maimoa le lalolagi, ta te mitamita ai ma toe tepa i mea ia a mataga e fai e isi alo ma fanau o le tatou nuu i fafo. A, ae tou silasila i le tagata lea. Tiga na matua tasii ma ave faaleaga le suafa o le tatou atunuu i le toatele o tupulaga ma lovale. Ae sau ai le tagata maumea o le Samoa toe sii i luga Samoa. Le ala lena e fiafia e tele lou loto ia i mea ia o entertainment ia e fai mai nei e The Rock i le luga o le TV. Lea ua oo i tagata maumea o Ausetalia, lea ua faasoa a. A o le uiga o le tala, e le mafai ona sau se tagata act faapea o Amerika. Sau i lalo koe miko atu ma tagata foi ia na uo ma, a, ma le public a. A o le tagata lea, e matautia a. Le ala foi lea o ai se Samoa o fea o alaala ai, o te ofo ae tatou le fiafia a. Appreciate le mea ua fai e lenei tagata mo le atunuu. Aemaise ai, a tau loa ta rock i mea nei le lalolagi, sole, faapea latou ai se, ioe, a, leai o le matuai manu Samoa lava le toto o le tama. A, momoli atu ai foi ia alofaaga ia i le se matou aiga i Saleilua ia Sulu e Fanene, ia, o lo o alaala mai nei le aiga, ia aemaise foi Samoa uma, ia, a tatou alolofa i ai lana, a, tele le sao. Faatalofa atu i le pule o le tatou faaile o le Marina Pan, le mafuta mai Sini a Mepone, faatalofa atu i lau susuga Amerika, ia, Marina, faafetai tele, malo le saili malo, faafetai tele lava. A Lole Sio Kapeli, faatalofa atu, a, mai se foi e lelei lava ma faatalofa atu nei uo, a, leaga faigata lo outou maimoa mai luga o upega tafailagi, ia, a o lea e a, ia, faatalofa atu ia Epi, a Faleolo, faafetai tele Epi Faleolo, talofa lava Lupe Matasila, a John Siania, malo i si uso mafuta mai Niu Sila, malo mo le atu alofaaga ia te oe ma le faletua ma nai alo, ia malo foi le sili, ia le tausiaiga. Maria Simoti, a talofa lava Maria Simoti, ia tasi foi lea lalelei o le tatou mafutaga, ia a Utu Losolo, a Waita, Waita i le Solo, Ilisara, malo Waita i le Solo Ilisara, momoli atu alofaaga Mati, a Mati le Pule, ia tasi o tatou lagolago malosi Mati le Pule, faafetai tele mafuta mai Mati, ia Lolesio Kapeli, faafetai tele ma fa good morning Lolesio Kapeli, faafetai foi ia Mati le Pule, ia le le mafuta mai ma momoli mai alofaaga. Talofa lava Nomeneta Maluafou, malo lava Nomeneta Maluafou, malo faafetai tele lava mo fa good morning, ia momoli atu foi alofaaga nei taeao. Katinale Pio Leala, malo lava Katinale Pio Leala, faafetai tele mafuta mai, fa good morning atu foi ia i lau susuga. Tuimafono Ese, faafetai tele lava Tuimafono Ese, ia i malosi, ia malo, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le taeao Tuimafono. Tauanuu Faiga Gatoloai, faafetai tele lava Tauanuu Faiga Gatoloai, momoli atu alofaaga toe faatalofa atu i le pule o le tatou faaili o le Marina Bank i totonu o Melpone, ia aemaise foi Salelavalu ma i Motele i Salafai. Faafetai mo le faakumoni. Faatalofa atu ia Tau, Tau Metuli, faafetai tele Tau Metuli, ia ma ou toe faatalofa atu tasi o la lenei, luga o upega tafailagi, ia le susuga ia Tuiloma Marvin Tanu, se faafetai tele lava Tuiloma, ae aulelei atu lava lou tama o le vao, a, maua ma le vao, a, momoli atu alofaaga, ia mo oe i lenei vaega o le taeao. Siana Tuigalava Vui Tevaga, malo lava faafetai tele le mafuta mai, ia aemaise foi Fuimaono Pama Vele Talaola, ia o tagata o matou nuu i o i Salani, ia faafetai tele lava le mafuta mai, Fili Melelei Tonise Nona, faafetai tele lava ia le mafuta mai, ia susuga i le alii Taitai Faili Pemerika Merna, faafetai tele. Faafetai mo alofaaga, faafetai foi le tautua atunuu. E i ai foi nisi o outou o lo o fia ta i lalo ni laau, ia valaau sao lava i le pule o le faili o le tatou Merna Band. Mati le pule, Uaea Peseta, faatalofa atu, aemaise foi Rob and Rose. Malo lava Rob and Rose i lenei vaega. Penina Maiava, faatalofa atu. Kristo Tuugamusu, malo, malo lava. A, si vaega lea na ona ou pai lava i ai, a, nei e tatou o, a, tatou o ia aua o ai se e manaomia le tulaga lea pei ona, a, lea o le a faailoa atu si vaega taua lea. Ia na togi atu lava faapea foi lele, o ai se manaomia se mea tau o se nifo auro, a, gold teeth, a. Ai se isi e manaomia le nifo auro, lea ua i ai le faamama-avega lea e $400, a, $400 le mea e faapipii ai le nifo auro, ae e agai sao atu lava ia le kamupani a le turisi e fai i loma maota, a. O lona uiga, a i ai la se isi o le tatou mafutaga ma si outou e latalata mai, a, aua ne i, e faasa tagata matutua, a, Faasa tagata matutua ona fai latou nifo auro, leaga a fai atu nei nifo auro, lona uiga o le vaiaso lea ua e lili solo sapi se a fai atu ai foi a, a lea ua a ua avatu le isi avanoa taua o ai lava o lo o fia manaomia e fia fai sona nifo a po o i ai se vaega o ona oloa o va a ia ae manaomia le faatumu i le nifo auro, ia lea ua maua le faamama-avega a $400. Manatua le taimi lenei, o le fai o nifo auro isi e toeitiiti lava 2000, e 1000 ma ona tupu, a o lea ua pau maualalo iā tatou, a, e $400. Lona uiga, e te, na ona fia logo mai lava le turisi, vaai le numera lena na vili atu ai le, a, o 4, o 3, 2, 9, 1, nei i le tatou sasalapa, o i ina e te faafesootai mai ai le tatou, a, ia i latou e manaomia ia fesoasoani. Lona uiga, a e manao loa i ai, togi le $400 e tolu aso e oka ai lau le aulo. Uma le tolu aso oka le aulo, agai sao atu loa, ia, a le aufaigaluega, ia, toa fai loa ma lou nifo aulo, ia, e atili ai na e, na e aulelei, a, ioe, faaaulelei, ke maka e faanifo aulo uma tatou au lagolago, a. Tatou o le hi, hi, hi e ke nua, masalo po o le vaiaso lea, ia, o le a uliuli atu ai aso uma. Ia, ae ou te faatalofa atu ia Faleupolu Lupe Matasila, se malo, a, malo a Lupe Matasila Pasi, malo Sarina Siaosi, Tavita Taumaoe, ioe, ia aua ne i galo $400, ioe, e fai ai lou nifo auro toe lalelei, ae agai atu lava i lou fale, lou maota, ia, e fai ai mea faapena. Ioe, lona uiga, faafesootai mai le tatou numera lena na avatu i luga, a, o le tatou numera e pei ona i ai le tatou, ia le mai sasalapa, ia lena, o le numera foi lena e te faafesootai mai ai ia le tatou auaunaga lena, ia e pei ona outou silafia. O le mea lea ua tatou, na tatou faasolo ma, a, O lea ou te vaai atu lava i le tulaga foi lele e agai ai ia, o le i nei le Afioga i le Palemia, a o se taimi mulimuli ia avatu ai sau tala i le mafutaga foi sa... A o le alu le tau faaleaga lea ou te vaai atu, solomua mai lava i le mamoe lea, le tulaga foi lea e pei ona i ai ia le alo lea o le Laaulialemalietoa. O au e ofo tele, o au e matuai ou ofo ai i le tagata. A, aemaise lava mea ia o alo ma fanau, e, e le mafai ona alu ese se tama a o se teine e alofa i sona tamā ma sona tinā. A, a o le mea lea e pei e molimau atu, aemaise lava la le, le tama lea ua alu pa lana pasi le alii lea o le ai mamoe. O lea e lalafo lava le a, e lalafo lava le uluulu o le laau ma ave le taufaaleaga, o le a le mea ua totogi ai e le Malo ia le atalii lea o Laaulialemalietoa. O le a le mea ua maimau tu ai le matua ua oo i mea e le oo i ai le, a, le fai news o le mea lea ua i ai le taufaaleaga. A o le a se tou silasila atu i le, le, i le alo lea o le Laaulialemalietoa? Mai lava i le amataga le tapenaga lava o le FAST, e le alu ese lava Asalemo ma le mea lea. E le alu ese lava Asalemo ma lona tama. A. E le mafai ona fai atu le Laaulialemalietoa i tagata ia, ia i leoleo ia totogi e le Malo, i le mea e manao ai faalotoifale. E uma ona avatu foi isi, a ua ala ona ou toe vaai, ua ou vaai atu foi ananafi i le aumaiga o le taufaaleaga a le tagata lava lea o le ai mamoe lea. O lea foi ua toe lolote mai ai vaega, a o lea na avatu e nisi tusitala o le tatou a faigamalo. A o lea le uma le le moe o le fili. Ae se i mafaufau lava ia i le mea na ia, o le mea fai atu ai, o lea e talanoa mai le alo o le Laaulialemalietoa, ae le talanoa mai le mea mataga lea na ia faia. A, o le, o le mea pito sili lea na, na, na mataga, se i silasila i ai. Te wale le teineitiiti na nofo ma faamalosi ma ave faa, a, a o faifeau, tulou a, sa ou le manatu e toe avatu le ata o si tamaitai lea, ae ua ala ona ou toe avatua i luga, ua ova le le mafaufau. Aisea e te le talanoa i mea ia? Oe lea le ai mamoe lea. Aisea e te le talanoa ai? E i ai se mea mataga faapea na fai e, e foi, i le atalii lea, le alo lea o, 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 silasila atu le alo, e i ai se mea faapea na fai e le alo a le Laaulialemalietoa? Ua vaai la i le eseesega. O le tama e soopapa ma le a? Ma lona tamā ma lona tinā. E oo foi i le taimi. Mea la na lea ua tatou iloa ai, ma faailoa atu e Samoa, le vaivai tele, ua vaai le, pau lava lea le mea lea na alu le tagata lea i le faifeau e a? Sue ai le a? Mataifale. A lea ua tou silasila mai le a, le teineitiiti lima, talofa e, a, se vaai le le mafaufau, fai mea mataga, ia la faafefea la na e fia faa, na e fia kama mai i o na e mataga le mea na e faia. O le a le mea ua o le alo o le Laaulialemalietoa, so o se mea e alu ai, e taugapa, po o a leoleo la e alu e o vaaia le Laaulialemalietoa, e i ai lava vaega e le sopo ai le ia leoleo i vaaia Laaulialemalietoa, le alii Palemia. E tele le mea e leai se aia leoleo ia vaaia i totonu o le lotu. A fai atu lea, aumai e fualaau a le toeaina, e le, e le alu se leoleo e aumai ni fualaau, aumai mea o, mea tau a, a le, le Palemia ma lona ia a siosiomaga. E leai se avanoa e valaau atu ai Palemia i leoleo, leoleo, aumai le fualaau, aumai le, le, le penetolo, leai. O le galue, mea na e tau mai na, lou le ava, e le ava i o matua leaga o lea ua faailoa mai e i, o oe la le isi tagata na matuai leai lava se aoaoga o matua ia oe, lea ala foi lava na e sau ai e faifeau, ona o le a? Mataifale i te Ia tou vaai lea i le mataga, a? Mataga la na ua e le tautala ai ae tautala fua le alo o le alii Palemia, ae le vaai oe ia te oe. A o le mataga ma le luma o Salevalasi. Ia lena, a, lea ua ou toe fai atu ia te oe, e le uma faamalulu atu foi i se faifeau na vili mai, ona o le ata o se tamaitai lea na fai ai le le popoi ma le le alofa o le alii lea, a, ona o lea ua lotu ia ia. Peitai, ua ala ona ou toe avatua, lea lava e vaai atu faamolemole, o le sau ai i luga lea, le taufaaleaga ma faaleaga mai le alo o le alii Palemia, ua, ua le mafaufau i le mataga. Ko wai ka ua le iloa ma. Ua tauvalea ai Saleaula le matafa le le suafa le le matai ai. Ko wai leai se matafa i o i Saleaula e matai ai le alii lea. Lona uiga, o matai la fai i Lausului. Lava koe na mata tulou a le suafa matafa i Palauli. A le matafa lea, o lalo o le Sului o i Salaula e maua mai ai. A, na tusa e mafua mai la koe o la o la makaiku maka, la makaiku sa o nga le le makai. Nga la kula makaiku ai o ka ngolo ma le afa nga sa o lo ma maka makaiku afa. Ioe. Ae e sekulou lava mataafai ia i Futufi aemaise foi i le vaega lea i Palauli, tulou lava a, a o le mataafa lea ua taovalea ai Saleaula, e leai se matai faapena i totonu o Saleaula, ailoga ua a taliaina ia ituaiga a. Na, lea la ou te talanoa atu ai, aua ne i toe faia sau tusitusiga i le alo ma fanau a le alii Palemia. Lea ua fai atu ai ki o le mea lena a. Mea la lena ua, ua leaga ai loto o tagata nei. Aisea? Tou silasila i le afio mai le Afioga i le Palemia ananafi e fai le feiloaiga ananafi. A. O le taua lea o le mea lea na afio mai ai le Palemia i le 250 miliona lea mo le Pasefika, mo le lakapi. A. E matua lagona le fiafia. O se taimi muamua lea. A, le ia le a. O se taimi muamua lea ua tu ai se Palemia o se Pasefika A tuuaia lava le Pasefika, Samoa i le malae, i se malae e tumu i fia afe tagata sa i ai. A, molimauina le taaloga lea anapo. A, te faamalulu atu foi i nai au uo sa tapuaia le tatou manu, ia, leaga pei ona fai atu, ioe, i sa matou au lava lea ua, a, e ui lava ina, a, ia, pau lava lea o le mea tatou te, leaga lea ua, ia, e ui i lea. Ae, se o talanoa atu pea i le vaega matautia, Lea ua iu ana sau, ko vai talu na sukū sailele. E le i sau sailele ni New South Australia malo tetele. Le aso tou silasila Channel 9, Channel 10 ma Channel 7 a Australia. Ae sau ai ma le ata o le alii Palemia. Tagi loka loko. Iloa e, tagi loka fatu failele. O le tagata lea matua kogi i luga, kogi i lalo, kogi i autafa e le aulotoleaga lea, tago a le Atua. Se tou silasila ae i le news lea na maligi ai o taloimata o lo vaai atu i le alii Palemia. Firing of a nuclear-capable missile over the South Pacific has unified Australia's neighbours with the help of some rugby league diplomacy from Anthony Albanese. Three Pacific prime ministers welcoming a $250 million boost to attract talent from an early age in the footy-mad nations. Beijing may have long range missiles, but Australia's got something far more regionally persuasive football in a diplomatic league of its own. Today, our Pacific family draws closer. Anthony Albanese and his counterparts from PNG, Tonga and Samoa united by the love of a game. $250 million to be plunged into a rugby league pathways program for the Pacific. This will be right up there as one of the most significant changes that we could possibly make to improve lives, to make a difference to our standing in the region. PNG's James Marape saying the Port Moresby-based Chiefs, who join the NRL in 2028, will be a team for all Pacific nations. Sport has the greatest potential to unite people. The Chiefs will be a platform and a pathway for players from Samoa, for players from Fiji, and also for Tonga. Origin diplomacy is actually genuinely a part of what we need to do in the Pacific because they love their footy. Both sides of politics have long recognised NRL's potential value in the Pacific. But in the context of Beijing's recent behaviour, it's become a trump. Le aso kou silasila. Matautia, a, lagona lou fiafia ma ou faafetai i le Atua, le tagata o loo lugā ma ave ai le taufaaleaga. Ua matua pupū le tino se i tulou o le Afioga i le Palemia i tagata ia lea e alalaga, a, ua matuai pule ai Satani i latou mafaufau. O le a la sa outou silasila atu i ai? Aumai e le Atua matuai faatu i luma i mata e fia o le lalolagi. Tou faafofoga ma tatou matauina ma silasila Samoa i le ata lea sa tou matauina. Se le taimi na tu mai ai mai le Palemia o Ausetalia ae mata uma i ai le toatele. Leai ma se mea faapela na tupu a o tulai mai Sailele. Tatou te le faaleaga i lona taimi, a o le uiga o le tala, e tau solomua le tamaloa lea, le tau faaleaga o le Laauli o le Malietoa, ae na te le mafaia le mea lea ua tupu nei. Tou vaai la iloa i i le, le au o le Atua i le mea moni. Lea ua tago lava le Atua, aumai le fili a le aualii ia, faatu le a? O le a la se tou tala? O tou ia le au vaai mamoe ia ma le au loto leaga, o le a la se tou tala i le mea lea sa sa sau i le TV? E pepelo mea ia na, a, lea e laulau atu e le Afioga i le Alii Palemia, ia vaai la i ai. O le eseesega lena, o le eseesega lena o pulega. A lea ua outou matauina le matuai tu lava i Matagiolo, ae matua faasau le tofa. A o le a le mea lea e fai outou, na le lalau, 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 ae uma ifoga, e faaali mai lava i le atunuu, mea moni faatino. A, leaga o le, o le faigamalo lea, e le na o upu, a o galuega. A, faatalofa atu i si ou uso ia Faua Fataape. A, talofa lava si ou uso ia Faua Fataape lea e mafuta mai. A, malo, faafetai tele lava Faua Fataape, malo foi le finau ma le saili malo. A, soifua manuia lenei taeao ia te oe le uso. Faatalofa atu i si ou tuafafine ia Fipe, a, Fipe Seuala, momoli atu alofaaga ia i le tofa foi Talimalama i le fetalaiga ia Lalau Faatiga i lenei vaega o le taeao. Malo lava ai o malulu outou i ina. A, ia, a Katerina Pio Leala, faafetai tele lava, a, Katina, Katina, Katinale, a, sorry, Katinale Pio Leala, faafetai tele lava. Teisefo, malo, malo Teisefo. Ia toe faatalofa atu uso ia Faua Fataape, malo. A, Tuiloma, oi, sole, si tatou uso ia Tuiloma Seve Iasi Fasili. Malo lava le uso, a, malo le tautua i ina Amerika. Momoli atu alofaaga mo oe le uso, faafetai tele foi mafuta mai. A, ia toe faatalofa atu ia le susuga ia Levao, Levao Polo, Levaula, malo Teavale, a, Hans, faatoa, ioe, malo, e, ua galo i te au le, a, momoli atu alofaaga mo le uso. A, Savaii Teine, a, Savaii Teine, faatalofa atu, Selota a Inofo, malo, a, Holly-Ann, ia, Siitaga, ioe, malo, a, ioe. Na, tasi na vaega na manatu ina ia avatu foi le i luga ina ia toe sila maimoa i ai le tatou nuu le faatauaina. A, o lea ua maua tala ua A, faamasinoga foi lea a le tagata lea o Limogi lea ua togi i fafo, a, e le i, ae se i avatua le news lea foi lea, a, ina ia toe faafofoga ai le tatou nuu i le tulaga lea na i ai le ana apili. Ona i ai lea o se fesili, o le a le mea e naunau ai Limogi i le mataupu lea? Ua faamauina i luma o le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili e teena ai le talosaga a le faipule a le itumalo Faleata 3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi e toe iloilo i le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo lea na faaleaogaina moliaga e faasaga i le Afioga i le Alii Palemia ma isi e toalima e fesootai le mataupu lea na maliu ai se alii talavou i le tausaga e 2021. O lea faaiuga na tuuina mai e le Afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo ia Talasa Atoasaaga i le masina o Mati 2026. E fā talosaga na tuuina atu e le Loia o le Ofisa o le Loia Sili i luma o le Faamasinoga e tali ai talosaga a Lealailepule lea e aofia ai le talosaga e faaleaogaina ai le talosaga mo le apili, o le talosaga e faaleaogaina ai le talosaga e taofia le faatinoina o le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo, o le talosaga mo le toe iloiloina o le faaiuga a le Faamasinoga, ma le talosaga mulimuli o le taliaina lea o le Ofisa o le Loia Sili e avea ma itu tali o le mataupu. Ua toe tolopo nei le mataupu ma e valaauina i le aso 20 o Iulai ina ia tuu ai le avanoa e tali ai le loia a Lealailepule i talosaga a le Ofisa o le Loia Sili ma faamauina ai se aso e faatino ai le iloiloina o lea talosaga. Ua faamau. O le tele ia o le mea lea e talosaga ai le tamaloa. A, e ala ona ou toe avatua i lau polokalame lea, lea ua iloa e le tagata lea ua guilty. A, lea ua iloa lelei lava e Limogi, o lea e aafia i le hit and run. A tou faafofoga lelei ai i mea ia na ave ai lana talosaga, la i ai ma le mea na talosaga e faaleaogaina ia molimau aemaise le case lea. Ae toe faatalosagaina e faaleaoga foi ia le aumaiga e le faaiuga a le faamasino. A tou silasila totoa i ai Samoa i le mea lea ua tulai mai nei ma le mea lea ua toe savavali mai ai ia le ia le toalua leoleo ia e fai le mea lea, mea lea. A tou faafofoga lelei i le aumaiga i tolaulauga ia na aumai nei, fa lelei vaega ia e tau mai i le case lea, lea e tetee ai le tagata lea. Faaleaogaina le faaiuga, faaleaogaina molimau e manao e toe ave le toe apili. O le tele o mea ia e aumai i i, e iloa ai i le tagata ua fiutiti lona loto. Ona aisea? A lea o le a maua. Ae o le mea la pito sili ona ou faafetai ai, lea la ua ia tetee i mea ia, mea ia na aumai nei, a o le a se faailoga tatou te iloa ai o lea ua fiutiti le tagata? Na na iloa lava ua faale, faasau i o ua le, a, puga mai loa, puga mai loa ma lona brother in law lele. Sau loa tuu loa ia i le avanoa ae pigi loa ana tama ia o a Tupai Sapagi ma. A silasila lelei Samoa i le faatamiloga i le mea lea, o le mea lea tau o le mea e fafau. Lea ua outou faafofoga i le news lea na aumai nei i le a, le mea lea ua avatu nei i le tulaga lea i le mea e tetee ai le A outou silasila foi la Samoa i le tagata lea sa faia lana tala foi lele, O ia lea o le a alu atu e fai lana sue e faasaga i le alii Palemia. Lea la ua le alu atu, a outou faafofoga la Samoa i le matautia o le mea lea ua oso atu mai. A. Lea la ua oso mai loa la ma ma Mauake, lea talanoa atu le alii lea, a. La ua loa limogi ua afu mai o. Oso mai loa limogi pa Mauake, Mauake loa. Tou vaai lea mo le tagata iloa i le vaivai o leoleo ia o Tony Tevaga ma. Lea ua matuai faailoa mai ai i. Le matua vaivai a le vaivai. A. E faafefea ona alu e, e tau tulei mai ia, ia Tony Tevaga ma, ma Tupai Sapagi, o la na fai le faamasinoga, e matua le iloa e Tupai Sapagi tali. Samoa lea ua ta atu le mea lena lea na avatu nei i Limoni, i mea ia e tetee ai, a lea ua sau e a? Faaoso atu ai lana brother in law lea, a se i toe aumai tasi lava la se i tatou toe faalogologo lelei i le mea lea na fai i le faamasinoga a Tupai. I le iloa ai le matua pepelo, matua pepelo a le mea lea ua omai ai Tupai ma Tony, Tony Tevaga e fai. O le aso 14 o le masina lenei, o le a toe fofogaina ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo le tagi e pei ona faaulu atu e nisi o malu o le Malo, le Afioga po o le Susuga ia Tupai Sapani Leimanefaga faapea le Susuga a Tony Tevaga e faasaga lea i le Alii Palemia, le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. O le mataupu lea e pei ona tuuina atu ai ia le tagi a nisi o malu o le Malo i luma o le Faamasinoga, e mafua mai o ni saunoaga lea o lo o tuuaia ai le Afioga i le Alii Palemia i le vaitau a o tulai mai e avea o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le paeaiga na se i mavae atu nei, lea na ia saunoa ai o se tupe na lafo mai i se tasi o lo o faamautu i atunuu mamao lea ua mafua ai ona le amiotonu le faatinoga o la ua foi tiute ma la faatinoga o la suesuega i le mataupu e pei ona maliu ai le tama aoga e suafa ia Tuau ma le Tino. I le finagalo o Susuga i Malu o le Malo e pei ona agai atu ai le Tulafono ma faauluina atu le laua tagi e sese tuuaiga e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Alii Palemia a o avea ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva i lena vaitau. Sa faatino lava ia le laua foi galuega ma le laua pitolaau i le faamaoni e tusa ma le valaauina. I tatou tala ma le Ko silasila la ia Samoa, a. I le taupulepulega lea, le ala lena ua tatau ai avatu le mea lea, news lea a Niu Sila ma Ausetalia, o lea e taupulepule le mea ia, ae aumai e le Atua ia, ia Laaulialemalietoa faatu i le tumutumu o le mauga, ae molimau i ai le lalolagi. Ko vaai lea, a le, a le oso ai le faataupupulega lea. Tiga na fai atu o lea e au le Atua i le mea moni, a o lea e taupulepule lava tagata ia e faasatauro Iesu. A. Tiga na, na, na fai e Iesu vavega, a o lea lava e a, e le talitonu lava tagata ia o Iesu o le Alo o le Atua soifua. Lea taumafai lava le tatou faigamalo e tapena faafafine toaga, lea foi ua aumai Niu Sila a Ausetalia ma ave i ai le faaeaea a le Malo o Ausetalia ma le toatele o le au lakapiliki, a o lea lava e matuai masalosalo ma lui i tagata, ae a tatou o loa e fai le mea sao, a lea ua, a lea ua outou faafofoga nei. O le fesili la lea ua ogi lau alii ia, le a fesili atu ia oe lea Tupai, a Tupai Sapagi ma Tony Tevaga. O lea la ua lua, lua tetee i le mataupu lea, ma aumai e sese. Ae manatua foi, e le o laua ia e ona le mea lea. O ai sa faia le tala muamua lea na fai? Le alii lea o Mauaki. Ko vaai lea ma le tagata le lauasa ia lea ua nofo faaoso tagata popoto. O fea la i ai le atamai o oe lea Tupai Sapani ma oe lea Tony Kevana? O fea le lua atamai? La faafefea na lua faaosoa faaoso atu ai oulua i le vale lea ma lua oso ia? Aua ne i galo Tony Kevana. Tony Kevana. Aua ne i galo iā oe. Pepa o le a? Kele o molimau ia na e susuga. Ia o le ula lena, o le tagata tonu lea e suafa iā Tony Tevaga, o ia lea na falepuipui lona toalua ina gaoi i le bank. A o le tagata tonu lava lea na susunuina ia le tele o molimau o le Faamasinoga o Samuelu ma nisi o molimau o lo o tausaili. Kou silasila atu Samoa ia i le taimi na faatafa atu ai le kema ia a le tatou turisi ma le manulele ma maua atu ai le susunuga o pepa i tua o lona fale. A, e fiu e sola, ha ha, ia e tuliloaina lava. Lea la amata le tatou hit and run e toe fesili uma mai lava i le amataga po o fea o i ai, a o fea foi o ave i ai molimau tusitusia o le mataupu lenei. O lona uiga, ua lalata atu foi le falepuipui i le tagata lea sa leoleo ma ave faananaina mea a le Malo. Ia lena. Ioe. La a faafefea na faaoso atu oe i lenei vale i Ausetalia, sa oso mai ma limogi e tau faaosooso olua, a o le tele o le maugasu lea. A fesili, o le a le mea na tou toe o ai, toeitiiti 4 tausaga ae, a, 3 tausaga, ae tou toe o lea e aumai molimau lea, lea e le mafai ona ou tuua i lalo, pe faafia lava ona ou avatua mataupu nei, e tatau lava ona avatu leaga e i ai le sootaga. Lea ua 3 tausaga talu ona maliu ituau ae toe tutu i luga leoleo, savavali leoleo ma o loa i o ia matua ituau e aumai faua se tulou, aumai faua matua ituau ma toe tau sue mai molimau. Fea o i ai molimau i le aso muamua o le maliu o ituau? Lea sa tou o fai i le vaveao, ova ma le 10 molimau. A. Fea o i ai molimau na? O le a faafefea na lua o e toe lagalaga mai le mataga lea, le mataga lea la a faauma ai loa oulua ma le Matagaluega o Leoleo, ma ou te talitonu foi e tatau loa na loka ai loa ma oulua i molimau ia. Ae le o molimau ia na e susuga Tony Kevaka. A molimau ia na e susuga. Ua le matautia o le mea lea na e faia. O le a faafefea na omai e ave fai le lua tagi a Laaulialemalietoa. Ae faafefea molimau o tagata, o oulua ia na faia le suesuega. Fea molimau 10+ lea sa tou o i le taeao aumai. A o le fesili, lua la a 3 tausaga ae tou o e a? Leaga foi na sui loa le faigamalo i le FAST, a o lelei mai Fiame i le amataga, o le a le tou mea na fai? Na vave lava na tou toe o i fea? Tou toe o i Vaitele e sue mai molimau ma aumai faua ai o matua ituau. O le fesili lea, o le a le connect o le faua ia i le maliu o ituau? O la e iloa lelei lava o le atalii moi lava lea o le tama o Ituau, o lona tina moi lava lea. O le a le fesootaiga o le faua o matua ituau ma ituau? Matautia le matua pepelo tele. Tou vaai, silasila la Samoa i le mea lea, la e tupuga mai le taimi nei mai le Matagaluega o Leoleo, leaga e le o, leaga sese tagata lea e tu mai le taimi nei. O tagata uma lea e tu mai le taimi nei, vagana ia afai o i ai i tou o i le tagata lea o Salaa. Tasi lena leoleo tagata lena sa tatau ona sau loa i le Komesina. Tama na e le fai ituau, a o le uiga o lau tala, o le aualii o Salale ma le aualii o o Afamasaga, latou uma lava sa i ai ma logo le taupulepulega o le mea lea. A lea ua outou silasila atu nei i le mea lea. Aisea na tou toe o e toe aumai molimau? A o fea e molimau? O le Matagaluega o Leoleo e velo atu loa i ai tonu molimau, tamau loa. Aisea ua felelei ai? Na agi se afa i le taimi lena ma aveese loa uma mea uma. A foi lea Samoa ou te faailoa atu, e matua pepelo pepelo. Lea la ua ogi ai fale la tagi lea, mea mea faufau. O ai le itu mea lea? Tua o Afamasaga. Ia faapea mai nisi le le ia Afamasaga, le tasi lena tagata lea i tua i mea lea. Leaga o le tagata e le fiafia i le laau i le Malietoa. O ia na sau fai le tala, pe faasefulu o fai atu le mea lea. Ou te le taliaina le tagata lea. O le tagata foi lea, e feoloolo ai logo. Feoloolo logo le lava mo le mau, a o le tagata lea, e oo lava i le tagata oti e le pupuni lava. A lea ua ou toe o, aisea la ua toe o ai e aumai, a, ko vai le sunuga o pepa na sunu i tua fale o Tony Keva. La faafefea la na lua o lea i ai ia molimau o mea ia na lua faia? Ua a fesili ifo foi i le i le vaega lea e talanoa mai i le underbelly. A, se i tou silasila i le O le mea pito sili ona fai na ou ata ai, o le latou Uso. O Molioo, o le tagata na ona tago lava i le telefoni, tutu tagata i luma o lou fale. E te le o malamalama i le mea tau o le underbelly i nei. O tagata na e le mess around i ai se isi. Ia o tagata na lea e feoai ma le toeaina lea. Uso. O Molioo. O le a le mea na ou faaalia atu ai le mea lea? La ua alu atu le amio faategi, faategi i Ausetalia i nei a, la ua sao atu le amio faategi lea, lavea ai ma ulu, valea ai ma ulu o leoleo ia toalua. Vai la ua taitai atu e le tagata lea i totonu o le tegi lea le underbelly po o le auleni belly a, ia le tagata ia, ia leoleo ia ua leva, toeitiiti masalo toeitiiti ova ma le 20 tausaga o leoleo tagata ia, ae faavalea atu e le tagata lea e lavea i le au auleni belly a. Ua i la iloa ai fea la le atamai. La faafefea la ona lua e laga le laga le maa lea la e la tupuga mai loa i lea, tupuga mai i le mea moni. A o le mea na mafua ona avatu Samoa le mea, se i silasila, toe silasila i le le profile a le tagata lea o Momaki. A, se i silasila lelei i le profile lea. Uso. O Molioo. A tou silasila i le profile lena, o le profile foi lena na fai lana tusi lea e mafua ona o le aulia. Ioe. A tou silasila lelei i le profile a le tagata, ia tou silasila, pau lava lea o le tagata ai pali ina e talanoa ma Logo. Tou vai silasila i tusitusiga a Logo ma le tagata lea. A, malo bro le onosai. A, leai se mea e le uma. A, toe vaai i tala a le tamaloa o Logo, ae fai i le tagata lea i lalo o Molioo, tagata lea e pito i lalo. Tou vaai la i ai Samoa, o fea la o i ai le, le, le tagi lea e tau atu ia Tony Tevaga ma le alii lea e fai? O le a le ituaiga, o le a le ituaiga, le, le ituaiga filosofia o le la, lo la iloa lea e i ai le la tagi lea e fai? O ai ona le profile lea, lea e faia, lea e faia le taufaaleaga? Silasila lelei i le profile lea, lea pito i lalo. O ai? O Mauake. O le profile foi lena, lea na i ai le mea lea na send atu i Samoa, o ia lea na te avatua le tai 600 i le aualii ia. Ioe. E tatou te, tatou te uma lava i le mea lea, e le mafai ona tuuesea. A, e le mafai ona tuuesea leaga a tou silasila i le profile na a lea, tou vaai la i ai, a, tou fai atu Samoa leaga e, a, e fiu e sola, tou vaai i le profile a le tagata na, aso 29 o Ianuari. A, e a na tau mai, na le tai 600 e ave ia Sapani lea ma Tevaga. O le a la ituaiga, a, a tou silasila foi la i le profile lena, ona tou tepa loa la i ai i le, i le, i le, i le profile lea na fai atu ai, a lea. Tou vaai silasila, ia silasila totoa aua mea uma ia e vaai i ai faamasino, e matuai tilotilo i ai faamasino, ia i le, i, ia iloa ai pepelo. A, pei ona fai atu Samoa, e leai se vaega o mea ia e le silasila i ai faamasino. A la o atu nei la lau alii ia, a, ma vaai le, le, le mea lea, a o la e taoto mai o le pule o le Western Union, malamalama lelei mea ia. Mo le o pogisa, o la e malamalama, pei lava ua uma ona fai suesuega. Ioe, i le mataupu lea, lea na fai e lau alii. A, e ala ona ou avatua i luga mea ia, se i tou silasila mai lava i ai Samoa. Leaga o le mea lea lea o ai Tony Tevaga ma, a, lea. Lau fai mai e, e, e sese, a o le fesili, o ai e faia? Afai ua saunoa Laauli a le Malietoa o lea ua i luga o upega tafailagi, a lea? A na public mai luga o le upega tafailagi. E le i agaga i lalo. Mea ia tou malamalama. E le i sau i luga o se private faalele, leai. Na matuai public mai lava i luga, ma iloa mai ai, o lea e tufa, lea e totogi atu e, e, e Mauake ia, ia tupe ia oulua. O lea la la lua ogi e fai lua tagiā ai, i le word, a, po o le upu lea sa fai e, e Laaulialemalietoa, o lea e i luga o upega tafailagi. Faalogo lelei mai. O lena ua i luga i upega tafailagi, ia tagata lea e lafoa mai ia tupe. A lea ua, o le a le tala sailele lea na fai ia Vaele? A la ua i luga i upega tafailagi o Vaele na. A. Ua vaai i le mea lena le, ua le eseesega o le mea lena. O le a le eseesega o le mea lena? Le upu a sailele lea na fai ia Vaele. A la ua i luga i upega tafailagi le, a. Leai ma se mea faamasino ma leoleo o fai ai. A. Le o ala foi mea pau lava le tagi na alu atu le faletua Vaele e fai o le a? O le aveese mai o le igoa o lona toalua i i. A outou silasila la i le tala lea na fai e Laaulialemalietoa, saunoa Laaulialemalietoa, o lena ua i luga i upega tafailagi lea. Lea. Na base le talanoa a le afioga i le alii Palemia i le mea lea ua lea e public mai luga le luga le a? Luga o le Facebook. La lua omai la oulua ki lua valea o le a tou silasila i le profile lena o ai na i ai? O ai na i ai le profile lena? A na tuu mai ai i ina Tony Tevaga. A na tuu mai i ina o le o le alii lena o Mauaki. Silasila i ai lelei. O le profile lava na e tasi. La faafefea la na lua ki lua tauaso i le mea lea o la ua matuai manino lava le faamasinoga. Tasi lava le tagata lea na faia le mea lea. Leai ma talanoaga na talanoa mai ma Malogo. Leva na i ai le sootaga, ua le tioa oti atoa nai finau nai mea ia uma atu i ai leaga la e tu mai tua logo i mea ia. Lea ua alu ese atu loga lea tu mai le alii lea o le tagata lea o Afamasaga Samuelu. Ua vaai, e le mafai, o tagata ua leva na i Matagaluega, latou te iloa lelei lava a le ituaiga level e migoi ai ma le mea e le migoi ai. Ioe, ua faauta i ai. Leva na fai tusitusiga na, a. A o ke ofo le tagata pito sili ona ou ofo ai, e mafai e le tagata komesina leoleo ma connect mai tagata faapea. O le a mea e mafua ai? O le aisa. O le aisa. Leaga le taimi lena lea malosi mai le sister in law le alii lea o Leatinuu i o le, a, la ua tuli ese ma le custom. Faafetai. A o le mea lena lea e pei e ulaula ai tama ia, a. Ae a fesili lava pe a tatou toe o i ai, toe silasila Samoa ma faafofoga i le case lea na fai, a, o le a tatou toe faatepa tasi tatou i le faamasinoga i le aso foi lea sailiga o le amiotonu. Ua ave le lapataiga a le tamaitai faamasino agai i le Susuga Tupai Sapani Leleimalefanga ia molimau sao e tusa ma le faatinoga o lana suesuega e aunoa ma lona fatuina o ni faamatalaga e tali mai ai fesili a le tamaitai loia. Na taofia le suesueina o le molimau lona lua a le itu a leoleo mo sina taimi itiiti ae lapatai e le Afioga Talasa Sa Aga Atoa le molimau ia talanoa sao i lana pitolaau sa faatino i suesuega e aunoa mo lona faaaogaina o fesili a le tamaitai loia e fatu mai ai faamatalaga e tali mai ai. O le aso lua ai lenei o aso talu ona kolosi pe suesueina e le tamaitai o loia o Catherine le molimau a Tupai Sapani Leleimalefanga sa ia taitaia suesuega i le maliu ai o Tuau ma le Tino. I taualumaga la o le faamasinoga i le aso Faraile, na fesiligia ai e Catherine o lo o tulai mo Sam Masivai Tupai, o lea e te faapea mai sa outou o ma Sam Masivai i lena po na tulai mai le faalavelave. Ae silasila ifo i tala tusia a leoleo e toatolu lea na e fai mai sa outou malaga faatasi e faatino suesuega, e le o i ai se vaega o taua mai ai e leoleo sa outou malaga faatasi i le taavale e tasi ma Sam Masivai. Tali Tupai, ua lape le faatinoga pe ua faatamala foi leoleo i le tuuina i totonu o la latou faamatalaga sa matou o faatasi ma Samuelu Masivai. Na toe tuliloa e Catherine, ua faigata ona talitonuina lau faamatalaga Tupai. O le aso lea e faamauina i luga o suesuega a leoleo ua feteenai ma le mau lea te aumai. Ma ua foliga mai sa outou malaga ma Sam Masivai i lena po, na tupu ai le faalavelave ae le i fesiligia pe faatalanoaina e leoleo. Ae faatoa faatalanoa leoleo, leoleo Samuelu Masivai i le tuanai ai o aso e fa talu ona uma le faalavelave. Pei ona faamauina i luga o tala tusia a leoleo sa faatinoina le suesuega. Tali Tupai, ua faatamala leoleo i le faamauina o aso na faatino ai le suesuega. Na toe fesili e Catherine, Fai mai molimau a Sam sa la o ma Lealailepule Rimoni Aiafi i le faletupe, ona tala mai ai lea i tua o le tupe e 5000 tala faatasi ma le tupe sa i le taga a Lealailepule lea na ia aumai ia te ia. E sao pe sa i ai se tala faapea a Sam i lana molimau? Tali Tupai, E sao, o le molimau lena a Samuelu. Toe tuliloa e Catherine na outou aumaia se faamaoniga po se statement mai le faletupe e faamautinoa ai sa tala i Lealailepule se tupe mai lana teugatupe i lea aso. Tali Tupai, Leai matou te le i aumaia se statement mai le faletupe. Ua faatamala foi leoleo. Na faaopoopo le tamaitai loia ma faapea atu, E faafefea ona tupu lea tulaga i le faatamala o leoleo a o oe lea i lalo o le taitaiga o le faatinoga o suesuega, a o lea sa e molimau i le amataga, ua lava lou silafia i le faatinoga o suesuega? Tali Tupai, Ua lape lava le faatinoga e leoleo o le latou galuega. Fesili Catherine, 3 vaiaso sa faatino ai suesuega a leoleo ma faaopoopo ai le isi vaiaso e tasi. O le molimau lea a le Komesina, a o lea e te fai mai ua faatamala leoleo. Tali Tupai, O le finagalo lava lena o le Komesina, ae ou te teena le tulaga lena. E toe faaopoopo le isi vaiaso ma vaiaso e 3 sa faatino ai suesuega. Toe fesili le leoleo le tamaitai loia o Catherine, o oe lea e saini mai pepa sa faia moliaga e 73 e faasaga ia ia Samuelu. Tali Tupai, Sao lelei. O le fautuaga ia faavae i luga sa faavae i luga o suesuega lea na faatino ai moliaga e 73. Fesili le tamaitai loia o Catherine, O oe na fautuaina le Komesina i moliaga nei e 73? Tali Tupai, Leai, e le aiā mai le Komesina i le vaega lea. O moliaga na maea loa ona ou fautuaina na faia moliaga ona ave lea i le loia a leoleo mo sana foi silasila. Na toe fesili Catherine, Na maea loa suesuega sii loa lou tulaga ma lou totogi? Tali Tupai, Sao, sa sii lou tulaga i le taimi lea, ae ua leva ona tatau ona sii lou tulaga e avea au ma Komesina. Fesili Catherine, Sa e silafia na aooga faatasi le Komesina o Leoleo ma Lealailepule? Tali Tupai, Sao, sa ou iloaina, sa aooga faatasi i le Kolisi o Samoa ae ou te le iloa le tausaga. Fesili mulimuli le tamaitai o Catherine, O fea o i ai le telefoni lea na taua e Samuelu na ia pueina ai ata ma faamaumauga o le faalavelave na tupu? Tali Tupai, Na ave ia Ieremia Sua, peitai ane, e le i toe foi mai le telefoni. Na faamuta ai i taualumaga o le Faamasinoga seia aulia le aso Lua o le vaiaso fou o le a toe faaauauina ai ona kolosi ia fesili a le tamaitai loia o Catherine faapea le fesiligia e le alii loia o Richard Martin ma le tamaitai. O le a la se outou faafofoga i le mataupu lea? O le a la le uiga o le tagi lea e ave nei e Toni, a, Toni Kevaga ma, ma Tupai Sapagi? O le a faafefea ona ave le togi lea, ave le mataupu lea ma le lasu lea i le Laau Malietoa? Na ava le faamasinoga lea na uma atu nei, le tali lea. O le a fai atu alii le iloa tali alii faamasino alii lea na matuai taofi lelei ai e faamasino ia faamasinoga le aso lea ae lapatai loa Tupai. Tupai, Sapani. Fai ma molimau i le mea na e faia. Aua e te molimau fua i le mea la e talanoa atu ai le loia. Ko vaai le mo tagata e le mautonu. A. Le ala lena lea la ou fia ata i le mea lea e o nei ia Toni Kevaga ma Paisapagi e ave le lasu i le afioga i le alii Palemia. A. A lea ua tatou fa, lea ua outou faafofoga ma tatou faalogologo i le mau lea. O le tele o fesili a le loia na ave ia Tupaisapagi, o le a le tali a Tupaisapagi? Faatamala le a? Auaunaga a le Matagaluega. A lea ua outou faafofoga mai ia, o le tali foi lena a le Faamasinoga le tou vaai i i le pei ona fai atu, faaoso atu lava i le aipeli lele a, tulou a, ia tagata ua leva ona i totonu o le Matagaluega e o e fai. Nofonofo lea o ia, aua e alu atu loa i Samoa e fai le case lea, leaga ke lo lelei ia, o la ua maua uma faamaumauga. No lelei lava e maua ake le mea la e tupu i Samoa, la ua maua uma faamaumauga o le aso na lafo atu ai, ma tagata na, na, na lafo atu ai le tupe. Le ala foi na, tou manatua le tala a lea na fai i le polokalame foi ma le, le aulugalii Utupua. Ia, e uma nei le case lea, ia e fai lava la si ogaoga o lau case leaga o lau case la matua mautinoa lava ona ou vaai atu ua aumai e Laauli i luga le, a, le, ia au, o au lea e lafo atu ai le tupe, a o lea ua uma faamalamalama atua. O lea ua i luga i upega tafailagi. Le uiga lena o lau tala, lea la ua le alu atu e fai le tali, a o lea ua faaoso atu lava lou fai, a, matuai sola lava le tofa. Sa puipui ai le a? Le mamalu o le atunuu i lalo o le vaavaaiga a leoleo i le aualii ia. Ko Paisa Pagi ma Tony Keva. Ko vaai la i ai le ituaiga. A o lea foi na gaoi e le toalua o Tony Keva le tupe a le bank, tailo e pei e le atoa foi se 2 tausaga na loka ai. Ae pe 10 ma tupu afe, a 100 ma tupu afe. A, o le uiga o le tala lea e tau avatu i le taimi nei, lea ua amata ona omai vaega ia, e a, e tau sue se auala e faatuilalo ai. Ko vai la ua, la ua sau limoni faamatala mai lana ia, a, lona ia mataga. Nofonofo lelei lava le mauake lea ma faaoso. Lea la ua omai nei i totonu, a lea ua outou faafofoga i le faiga o le molimau. A. Lea fai mai, aua te folofua oe i le a? I le moli, i mea ia e fai atu ai le loia. Le tala lea e faalogo nei. A. Aua te folofua oe i mea ia e fai atu loia, ae molimau oe i le mea na e vaaia. A o le a le tala atu Paisapagi, ua lape le auaunaga. Tou vaai la i le mea lea e talanoa atu ai. I le toe o lea o leoleo e toe aumai faua se i tulou o matua o Tuau ma sue mai tamaiti ia na molimau. Ua fai ua leai ni molimau i i. Pei o le mea faitotino, pei o le mea faitino lea sa foi, sa tagata valeina ai Caroline Gabbard. La ua leai ma le Matagaluega o Leoleo. O ai le itu o le mea ia? Lavea atu ai ma Afamasaga Samuelu lea e tulai mai i le taimi lenei. Ioe. Lea, lea pei ona fai atu, a lea ua outou silasila mai le manaia ia o le news lea, a, le faatolaulauga ia o le faamasinoga. O le tele o tala a Tupai Sapagi, o le a faamalulu. Ioe, a foi vaega lea sa maua atu le mea na o la e aumai se bank statement i le taimi lea na tala mai le tupe a Sam mai ia Limon. Ia ua sese foi le auaunaga. Tou vaai i le, a, vai tali lea e tali mai ai i luga o le faamasinoga. A o lea e omai e ave le la tagi, ae se tou silasila i tagi, i tali ia e tali agai i le KC ma le, ma, ma le loia a le itu lea a tatou. Pau lava lea, ioe, sese ua faaletonu foi le auaunaga. Mea la pito sili ona manaia ai, a, lea la ua matuai mautinoa lava e i ai le a, le telefoni. Le fesili lea toe fesili ai le loia, a, fea la o i ai le telefoni lea sa, a lea ua toe tali mai lava Sapagi. Pei ona fai atu, o le aluga o le, le case lea o le hit and run, la a tatou vaai ai i mea ia, lea ua talanoa i le case muamua. O le faasologa la la alu i le hit and run, e toe avatu ai latou faamaumauga ia. Ua sau loa le case faapea, e leai se telefoni, e leai se telefoni. Ia na le tago a le loi, tago a le faamasino, toe lalaga mai le faaiuga lea, a le tusi mai le Tulafono lea, lea na fai mai, ioe, e, na ioe muamua, ioe, ioe, e i ai le telefoni, a o lea na ave ia Samuel, ave ia Ieremia. A, e fiu la toe pepelo le hit and run, a lea ua, pei ona fai atu, o lea ua latou toe lalaga i luga le maa, o le a fanau ae ai le a? Le falepuipui. Mea lea na fai laulia. Lea la a faananau mai ai i le a? Le falepuipui. Ua le falepuipui lea la a gasolo i ai. O le tala moni lena Samoa, lea tou vaai i le matautia. Tele o mea, lea foi e, e tagitagi mai ai le tamaloa lea, o Sailele. A o lea, le vaai lelei i le mea lea e tulai mai. O le mea lea na ia Samu, a, a Fiame ma, ma, ma toeaina lea, o lea e manao ina ia matuai aveese lava le faigamalo lea ma faavevesi, a, ina ia atoa lelei le paeaiga lenei o vevesi pea le atunuu ma tuu ma tuai ai ona fai sailiiliga o le maliu o Peniamina ma le maliu o Caroline Kepe ona o lo o aafia ai Fiame. Tou vaai i le mea lea e i ai? Lea ua alu alu lava, lea ua manao lava uma atu sia mea. A, tou vaai i ai mea faatauvaa, a lea ua o atu nei leoleo faavalevalea oe e ave le tagi. Lea ua uma atu sia mea, lea ua e manao ia uma lelei le 5 tausaga lea, o migoi pea. Tou vaai matuai leai se, leai se mea lelei o tulai mai le taimi lenei, a, mai nei tagata. Tiga na vaai atu o lea ua manuia le atunuu, ae tou vaai i le mea lea e fai mai nei, a. Tele vaega tatou te faasoa i ai i le taeao lenei, ae o le a tatou break laitiiti atu lava i le tatou Pasefika League, tatou toe agai mai ai. Ioe, le Pacific League, le Pacific League. E leai lava se tasi faleoloa i totonu o Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pacific League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Lite ma le auaunaga o le tatou Pacific League. Le tele o taumafataga manogi lelei ua tapenaina sauni lelei mo oe aua lou afio mai. Aisea e toe faatali ai o le la ua i totonu o tatou ai mo tatou maota ia le laufanua matagofie o le Pacific Rim. E te susu mai so se taimi e matuai maua le avanoa e te saoloto ai ae aua e matuai paū paū lava le tele o le tamaoaiga e te maua i totonu o le faleoloa o le Pacific Rim. Oka oka lea ua outou silasila matagofie le tapenaina faafilitoaga e le Afioga Tupia Faumuina John ma le auaunaga o le Pacific Rim ia le latou faleoloa aemaise ai Samoa ua o lo o manaomia le fesoasoani e ala i tupe alofa i Samoa e pau lenei faleoloa o lo o maua uma ai vaega o lana auaunaga. Nisi nei o tamalii o le tatou atunuu sa faapea ona faasoa mai e a sou silasila ma sau tataga'i i le tatou faleoloa lea. Oka oka, ne manaia le faleoloa a le Pacific Rim. It's very nice. Oka oka. Ia, e a, e a, e a tama lea? Ioe, matagofie tele i tapenaina e le tatou faleoloa o le Pacific Rim. E a se tinā lea? Ioe, o le manaia ia, o le matuai matagofie ia o latou oloa, aemaise tupe lafo i Samoa. Faafetai Pacific Rim. A sa e toe faatali ai, fia mai tala mai a o tatou ueva, ae le gata foi lea, lea ua i le tasi a le faleoloa o le Pacific Ring ia i tonu o le aai ia o Dunstan Road. Faafesootai mai loa le numera 0409 634 431, 0409 634 431, 0409 634 431. Le isi numera e te faafesootai mai ai le tatou pulega o le 0419 022 771, 0419 022 771. Vili mai loa, tatou feiloai ma se i o tatou poupou sangi ai, lafo foi tupe aemaise la pusa i Samoa. Le ufi fatafata o le amiotonu tapena i lou finagalo ma le moni oli. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Pese, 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 fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Talofa, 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 talofa lava. Ioe, po o le a lava le tele o feau ma galuega o le aso, e maua loa le meta ua lava ma toe lea. Aua e maua ai le faamamaavega ina ua e tagofia le meta, ua so o se gasegase ua pepesi mai nei vaitau. Ae aua te pone o le meta lava na te fofoina i lalo. O le a lava se gasegase o lo o e aafia ai, aua e te pone. Na lou vili mai lava le tatou Pusili ia le afioga i le faletua ia Fale ia Tapu ia po le afioga ia Falevalu a Saiga Folava i le tatou numera lena 0488 99 5235 0488 99 5235. E leai leai lava se isi lava fualaau e sili atu na o le meta. Ua na o le meta lava o le tali lea o ou manaoga. Ona tatou maua lea o se aiga fiafia ma se aiga manuia pe afai tatou te inu le meta e maua ai e tatou uma le olaga fiafia ina ua aveese faamai o lo o aafia ai lou soifua o so tatou ola i nei vaitau ua tetele mai faamai ua tetele pipisi mai natura faaneionapo a o le meta o le tali. O lau nei loa le tatou telefoni na 0488 99 5235 0488 99 5235 le afioga ma faafesootai saoa le afioga i le Tamaitai Pule ia Fale na Tapu ia po le afioga ia Falevalu Seiga Folava. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Ia aua ne i galo le tatou Pasefika League, a, le Afioga i le Tupu ia Faumuina John ma faletua ma lana auaunaga i totonu o Melipone, ia lea ua soo ai atoa ia itu e fa o le o Ausetalia nei e ala i container aemaise foi tagatalo lea ua amata ona taunuu mai, Ia faapena ona momoli atu foi le faamalo i lau tautua matavela lau Afioga Tupia Faumuina John Nofotui Alita, malo le tautua. Agai ifo ai tatou i Melbourne lena i totonu o le tatou ai Melbourne, ia, ioe, o e lagolago tatou Samoa. A o Samoa ia e lagolago ma tu le isi Samoa ona o le lagolago o le isi Samoa. Faatalofa atu foi i le faletua ia Fale ma le susuga ia Luaiva ma le lua auaunaga o le Meta. Leva tele na lua tautua i le atunuu. Lea ua maua mai tala manuia nisi o aiga foi o lo o agai atu, ia talu lava le Meta. Ia, e talosaga atu ai foi i latou na ua avatu le telefoni o 488 99525, ia, 35 ina ia faafesootai ai ia le tatou faletua ia Fale na Tapu ia ma susuga ia Luaiva lea e faia ia lea foi auaunaga. Faamuamua le soifua maloloina, a faamuamua le soifua maloloina. Momoli atu foi alofaaga ia i le ia i le susuga ia Luaiva ma le faletua ia Fale na Tapu i lenei vaega o le tatou polokalama. Ae aua ne i galo a a fia fai sau nifo auro, sou a e te au lelei ai a na e valaau mai lea tatou te a e agai sao atu lava i lou maota e fai ai lou a e te au lelei ai. Se e fai ma tatou a tatou aua e le aoga i tama matutua a ua a fai loa le nifo auro tama matutua, o lona uiga o le a malama taeao, fai le breakfast, alu loa lili o se shopping center, ii, ii, atu ai, a, le aoga la, e le aoga ia outou, a, a o tatou a ia lea, ioe, a, ia vili mai le telefoni na ua tau atu, 2, 2, a, o 4, o 3, 291, ia, 814. Ia, tatou faasoa pea i le tulaga e pei ona i ai, ia, le vaega lea na ou faasoa atu ai, a, ia, i le mea lea i le, ia, atonu i le su lea laualii, a, faatalofa atu foi ia Vaalotu Levi, a, Moni lelei Vaalotu Levi, a, e fiu lava laualii e sosola, a o lea tatou te mau uma i le maa ola le feoi ma ioe, leaga o lea ua tatou iloa nei, faafofoga foi ia le lea sa avatu nei le faamasinoga o Sapani, a, matautia. Lea ua latou toe tau lava le mea moni. E isi vaega taua o le faatalatalanoaga lea, o oe lea na e saini, a, oe lea na e saini i suesuega. O le fesili lea la avatu ia oe lea Tupai Sapani, fea la o i ai pepa aua lea ua i luma le a, lea na e nofo ma saini i suesuega. A o luma atu na e tali, la e lape, tou vaai i le fai saini ia saini pogisa ae le o alu e sailiili. Lea ua faatoa tatou iloa nei le tele o tagata maualuluga lea i totonu o Matagaluega ma le Matagaluega o Leoleo, na o le momoe lava. A lea ua fai mai, lea ua fai atu ai le loia, a lea e sau i o oe na e sainia ia molimau ma mea, fai mai, ia, ioe, na saini, saini pogisa. La faafefea la na lua e ave le lua tagi i le laau i le Malietoa, o lea e te le i talia fesili ia na avatu e le, a, lea foi e sau mai i, Aua o oe lea sa e, a, lea na, mea na na sii ai loa lou tulaga, a, ina ua e tautala ma e faailoa, ma e au ia Logo. A o le a lau tala na fai i ai? O lea lava, ae leaga sa tatau, ko vai, vai mea e faaalia mai e le Faamasinoga. E uma ona fai atu le loia, pe le o le mea ea lea na sii ai lou tulaga, ae sau le tali a le tamaloa fai mai, a, ioe, ae sa tatau na leva na sii. O vaai la i ai, a. E leai se mea le faamasino o le mea na pe, pe le pe tatau na leva na sii pe tali sao le fesili. A lea na tali muamua i ai, ioe. Uma loa lena. Ae follow mai i tua ma le a, ma le mea faaopoopo, ae sa tatau lava na leva na sii. O le mea lena e tau mai ai le a, mo le mea o le tagata la e galue i le atunuu, tauto le Tusi Paia ae le faamaoni. Saini, o ia la na sainia le suesuega. Ae kusilasila i le mea poto mo kisi ma tagata atamamai i loia, a. Se aga le alu i le bank, aemaise se taimi mai le bank iloa ai tupe lana mai limo. A, se aga, ae mai sau, fai mai le loia, o lea na e te tu mai e protect ia Logo. Ua le mea lea na fai e Tupai. E tu i o, e puipui ia, leaga foi la ua uma ona fai le fesootaiga. Samoa lea ua tau atu lava ma le faamaoni, e matua leai se toe talitonuina o le tatou atunuu. Ia e laualii e tu mai nei taimi i Matagaluega a Leoleo. Talofa e nai tagata la e taloka i faiga laualii. O tou manatua le mea lea na o ai le, le sa, e i ai le fuafuaga a Laualii e fasioti Samuelu. Tulou, upu tutusa. E i ai le faamoemoe, se faatalofa muamua ona avatu lea i le isi vaega lea. Faatalofa atu ia Malaetoa, malo lava Malaetoa Sou Apulu, malo, faafetai tele mafuta mai. Vaalotu, talofa lava Vaalotu, Vaalotu Levi, malo. Pena foi ia faatalofa faatupu Magele Too, malo. Makaiulu, faatalofa atu Makaiulu, ia i lenei vaega, aemaise foi faatupu Magele Too, ia. Talofa lava lau Afioga Leota, Jerry Faalogou mai Amerika, malo, malo soifua manuia Fesolai, faafetai lava mafuta mai, ia malo lava si ou uso ia Faua Fataape, talofa, ia toe faatalofa atu ia Taulagi Povi, malo lava Taulagi Povi, si ou uso ia DJT Tiatia, ia malo brother, faafetai tele lava mafuta mai. Aipopo Lupe Ellen, malo Ellen, malo lava Aipopo Lupe Ellen, malo faafetai mafuta mai. Maeli Aso Lelei, Maeli Aso Lelei, talofa, faatalofa atu si ou tuafafine ia Lia Faleafa. Hi sister, ia malo lava le, malo lava le finau, malo foi le tauatai, Ona matou ua fai si malulu a, pei o le mea lena lea e fai atu ai, ua fai foi ia akia atu foi le le faamafafaga latou ia, se pei ta te fulu ai loa a, ia tulou lava le atunuu a, ia faatalofa atu ia Lia Faleafa mei a, malo tele ia mei mei faafetai tele lava matau atu ai i luga o upega tafailagi ia ia nai ou TikTok foi ia ia malo i le uso mei mei a Peter Lam Sam faatalofa atu Peter Lam Sam toe faatalofa atu ia Ofeira a Tofilau a Siamani Tofilau tina ia Ofeira talofa Ofeira malo momoli atu alofa mo oe i lenei vaega o le taeao ia faamanuia le Atua ia te oe ana e lakalaka mai ua avatu se vai sasalapa ia po o se vai nonu e inu ai oe a Imlin Hutch malo lava malo faafetai tele a le alali Setu a talofa lava le alali Seti ia momoli atu alofaaga mo oe le uso, le uso pele le alali, ia aemaise foi ia se manuia, faafetai foi mo le faatalofa. Tuiuli Magele, faafetai tele Tuiuli Magele, le Misi o Tauā, malo le mafuta mai le Misi o Tauā, Faapaia Fepuleai, malo lava, faafetai tele Fepuleai, Faapaia Fepuleai, N Ese, Ese Fuimaono, faatalofa atu, ia aemaise foi ia Virginia Tenao, malo lava, malo po o sao a, talofa lava Virginia Tenao, Samuelu Taavao, talofa lava, Nive Lemalu, malo le soifua manuia Nive Lemalu, ia aemaise foi ia Sione Fritz Pitoai, malo, Helemene, malo lava Lemene Tunaifi, ia malo le soifua manuia, Samoa Ulugia, talofa lava ia te oe le uso Samoa Ulugia, Aua Fataape, malo, malo. Le Pule Ioka, faatalofa atu, malo, a, ioe faapena foi ona faatalofa atu ia Porirua Korinito, malo, Porirua Korinito, ia aemaise foi ia i latou ia, a, a, ia, ia foi ia, ia Feta, a, talofa lava, a, ia Tumanatu, faafetai tele mafuta mai, a, mai California i Amerika. Malo a Porirua. Ae o le tulaga lena, pei la ona outou silasila foi lele i le vaega lea sa ou tau fia avatua, o le mea foi lea sa taumafai leoleo e fai ia Samuelu. A, le ala foi lea i i faamasinoga lea sa outou faafofoga mai ai Samoa, leaga ua leva ona i ai mea na faufau i le vaega lea ia Samuelu. Lona uiga, pei e foliga mai e tau faaolima pe tau fasioti faapena a. Leaga a toe tepa i le tusi a leoleo, leo, e ala foi na alu lava lou mafaufau i le maliu o Peniamina, o le aualii leoleo lava ia na faatinoina le faalavelave lea. Ona e le fou ia Samoa. A tou silasila i le tusi lea lea sa aumai e leoleo, na liki mai le tusi lea, ae maua loa e maua loa e lima o le lupe a le turisi le tusi. Fai mai upu o le tusi a leoleo ma faamalulu mai, ua liki i tua tatou pelegi sa tuu e fai ia Sam. O le fesili la lea e fia tulituliloaina, o le a lea pelegi? A, e ala ona avatua pea ma avatu pea mea ia, leaga e tatau ona warn ai tatou atunuu, mai Samoa, e le malupuipuia i lima o leoleo. Sau le the head mai leoleo, Matagaluega o Leoleo, ae sau le latou faatuatuaga. Tou silasila, a. Silasila ia totoa i le upu na e tusa ai ma se faa feeseeseaiga na tulai mai nei i le taeao, a, le taeao nei, ua ou tuuina atu ai le talosaga iloilo ua liki i, ua liki i tua faamatalaga e uiga i le tatou pelegi sa fai e uiga iā Sam Leau Sua. Na, silasila lelei i ai Samoa i le vaega lea ina ia, lea la outou taumafai e matuai faa, a, faavasega lelei, a, ia matuai molimauina lava le tatou le moni ma le faama, e tusa ai ma se feeseeseaiga na tulai mai le taeao nei, ua ou tuuina atu ai se talosaga ua liki i tua faamatalaga e uiga i tatou pelegi sa fai e uiga iā Sam Leausua a, Ioe, ia Samsua, ona o, ka uma loa ma leoleo ia, ona o Sani Afa ma Tony Suoka. O upu ia e sau i le tusi lea, lea e fia tulituliloaina. Ua liki i tua faamatalaga e uiga i tatou pelegi sa fai e uiga iā Sam Leausua, ona o Sani Afu Sani Afa ma Tony Walker. Ia, kasi lena tatou bingo, a. Kasi lena tatou mea ua bingo ai tatou. Sau ua le le taheta leoleo a, a sau, o le a la fesili le avatu, o le a la le tou pelegi lea sa toe fai a Samuelu lea? A. O le a le tou pelegi lea sa fai o tou lea Tony, Tony ma oe lea Sani? A lea e iloa e le Komesina. Aua o le tusi la na fai, fai Komesina. Na fai i le aso 20 o Fepuari 2024. Ioe, le aso la na fai ai. O le a la le tou fuafuaga lea na toe fai ia Samuelu? Tagata valeina. E sootaga lava ma le mea lea e tulai mai ia Peniamina. Ua vaai i le mea ia e tupu nei. Leaga e asa le faiva e le asa le masalosalo le mea lea e maliu ai tu ia le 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 uso ia Peniamina. Tagata tonu ia na faia. A, kou silasila la Samoa i le matautia. A, i le sau o le upu lea sau ai, ua liki i tua faamatalaga e uiga i le tatou pelegi. E le faia e se leoleo ni plan. A, faapea. Pau lava mea e fai o suesuega. Sa tau ua liki i tua tatou suesuega i mataupu ia Samuelu, a po o a o lea e sau i, ua liki i tua faamatalaga e uiga i le tatou pelegi e fai e uiga ia Samuelu le ausua. Kou silafia la le mea na umi na tuusita mai totonu o le falepuipui. E tele faufauga lea na toe fai, a na tulai mai Fiame, lea ua tau atu suafa o le Alii ua leva ona le toe vaai se Samoa. Ua faigata ona latou faia se mea i o, ona lea ua tulai mai le Laauli o le Malietoa. Lea ua tulai mai le laveai. Mea tonu lava na lea ua tupu nei. Ua le vale vave topega o le maliu o Sikeni o sia Fikeao latou ia. A, le taimi. A o le mea lea ua tulai mai, na iloa loa le vaega lea la ua tulai mai Laauli o le Malietoa, tagata valeina. E i ai lou talitonuga, o le maliu o sia Fikeao na tagata valeina. A lea e liki mai i mea leoleo, a, a lea ua aumai sao lava, ua liki i tua le latou peleni. A, e faigofie lava la ia latou na fai. E faigofie ia latou na fai. Pei lava na avatu pea, avatu pea, avatu pea le mea lea Samoa. Aua, aua lava ne i toe talitonuina nisi o tou ia fai tou mataupu i le Matagaluega o Leoleo. Aua, aua lava ne i toe i ai se isi e toe faatuatuaina le Matagaluega o Leoleo, aemaise lava laualii ia. E le o tagata uma la i totonu o le Matagaluega, a o le Sui Komesina e faasolo ai isi aualii ia i ai. Aua lava, aua lava. Tele o nai tagata lea e taloka, aisea? Auala pepelo. Faasao le tagata, ae te iloa la e faasao mai, na o le pa ma feoti. Ioe, e sao mai i falepuipui faalelalolagi, ae feoti faaleagaga matua feoai fua o feoti. A, mea la na, mea na le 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 uia o limau. E ala ona ou avatua mea ia Samoa, ia matuai toe sailiili i ai le tofa a le tatou atunuu. Aua tatou te a, masalosalo foi le tulaga pea, pe sao. A lea ua tatou vaai, ko se sila leta head. A, silasila le taeta ai, Matagaluega Leoleo. Lea la le se mea fafau. A, ia, e faatalofa muamua foi ngai isi, a, faatova ai foi Susa, Susana Lui, faatalofa atu Susana Lui, ia, malo, a, aemaise foi ia Tualasa Alexandra, malo, malo lava Alexandra, a, ia, faatalofa foi ia Piilua, talofa Piilua Pina Leiataua, malo si uso, tasi lea tama tuai o le maea, malo Joey, ia, malo Joey, ia, aemaise foi ia Orlando, Orlando, malo lava Orlando, ia, faatalofa atu ai foi ia, ia Taiman Salasoo, faafetai tele lava, malo lava Taiman Salasoo, Porirua Konilio, faatalofa atu, Pina Lamsam, ia, aemaise foi ia Tafa, ioe, malo lava, faafetai tele mafuta mai, Tualasa Piilua, aemaise foi ia Orlando, Joey Loa, malo, malo lava, Susana Fonti Tupai, malo, malo lava Fonti Tupai, ia aemaise foi ia Lui, talofa lava Lui Antonina Pio, ia malo, ia aemaise foi ia Laumata Tafili, faafetai tele Laumata Tafili, Fonti Tupai, malo, malo Fonti Tupai, faafetai lava mafuta mai luga o le tatou api o foliga, aemaise foi ia Tafe Taitumalatu, malo lava, malo lava ia te oe mafuta mai Pila Lamsam, ia ma i latou, Asia, ia Asia le, ia Asia le alofa, faafetai tele lava, Malia Pota, talofa lava Malia Tinai Pota, momoli atu alofa mo i Amerika, William Villapone, Topito Tofilau, talofa, ioe, malo lava, malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou polokalame, Tina Fanene, ia, tasi lea tamaitai Falealili, o le gay tonu la lea o The Rock, malo, Fui Elota, Elota, malo, Susana Lui, malo lava Susana, faafetai tele, ia, Vaiola e sister, talofa, malo lava Paulo Leo, faafetai tele, malo mafuta mai, lea vaai atu lea ua toatele le au blue lea i luga o le tatou, ia ma le au tatou red, tatou o le blue lava ma le red, ioe, malo, malo faafetai, ia lena, tasi lena vaega e tatau lava ona, pei ona fai atu, o le tulai mai o Fiame mai totonu o le tatou atunuu, sa i ai le talitonuga o le tatou Malo, o le tamaitai muamua lea o le a laveaiina le tatou atunuu. Ae uma ifo, ua iloa le tagata lana mea matautia na fai ia i si tusi solo lea, amata ai ona liu. Ae sa tu le lomatua i le a? Sa tu le lomatua i tua o le laa mai leoleo mai fafo i le tagata valeina la lea o Tuuau i le hit and run. Lea ua outou silafia o ia foi lea sa tetee ina ua agai atu ia Laasauni e aumai leoleo mai fafo a o ia lava lea sa tetee. Ae ala ona ou toe avatua se ma faatalatalanoaga ma se tasi, a, le ala lea e le faaipoipo ai pea ia le toeaina lea o Sailele ma Fiame, leaga e i ai isi mea e le iloa e le tatou atunuu. Pei ona avatua muamua foi ma faasoa ma se tasi o tamalii o le afioaga o Lotofaga. Tau le taua atua le suafa, leaga te i ua faasala i le. E tele se mea na tupu i na Sagaga a, a o Komesina o Leoleo ai le tagata lea, I mean, Minisita o Leoleo ai le tagata lea o Sailele. Le ala o lena Samoa ou te le iloa po o le a le mea e tiga ai le loto o le tamaloa lea. Aua o latou lava ia e manao e aveese mai Laaulialemalietoa ma le Minisita o Leoleo. O lea ua tulai mai se Minisita o Leoleo na te taumafai e foia le faafitauli lea e tutupu i totonu o le Matagaluega. A lea ua amata na, a. E ui ina sao atu i totonu le toalua mai nai auala palapala, a o lea ua taumafai e tau sui laitiiti lava le tatou, a. La ua amata na, tusa o la e i ai i totonu le au palapala, la e i ai i totonu le au faimea mataga, amata atu lava le Sui Komesina ma i latou la e i totonu. A o le mea lea ua tau sui, tau leai ni latou mea pepelo ma latou mea faa auala faalasaalatua lea na fai, lea e faigofie ona o atu ai tagata ia ma latou sefega ma aveese molimau ma leai se ua le ua le toe i ai le upu lea le lava molimau, mea na la e sui. A o lo o tumau pea le a? Lo latou tetee i le faigamalo. E i ai le mea na tupu i Lotofaga, na susunu ai se i tulou e se tasi alii lona lava ia uso i le mea tau o le malae i le mamao ma le fale o Fiame, malamalama ai Fiame. O le tagata lea sa susunuina, o le nephew o le tama a le Kufini o Sailele. O le mau o le tagata lea e oo mai le taimi nei, e le o fiafia lona loto i le faaiuga na fai. Tasi lava le aso na aumai ai le alii lea Loka, toe tatala i le pule lea a tamaloa lea a o Minisita o Leoleo. Toe avatu a Sailele mai tatala mai tua i le aso lava lea, ae tuu i le napa povi lea sa fai Saleapaga, tulou. E ala ona avatua vaega ia, se i silasila ai lava i le sau lea e sau ai le taufaaleaga. Ko vaai le taufaaleaga lea e sau i le tamaloa lea, ua le mapu le malolo. A o le matautia ma le ogaoga o mea na ia faia i totonu o le atunuu. Lea la ua avatua le ma faasoa lea, na faamatala lelei e si tama lea sa i ai i le mea lea. Susunu le uso, susunu le tagata i totonu, ae le mamao ma le fale o Fiame, ma le maota o Fiame. Na na aumai lava loa sau sailele ave i tua a o mea sa taaalo ai. Le ala foi lena le tusi lea na ou avatua i luga, e moni ma faamaoni le latou mea tau fai asamai. Avatu pea se i silasila mai moe le tatou nuu, a ia kilia lau faafofoga ia i le faasoa mai mafatia le loto o si tama lea, mai ua leva ona oogo mai, a lea faatoa sau i luga e aumai. A. Ia foi le mea lena. Ia mo le 2012, 2012, ia, I find out sena ia Ioe, ioe, i. Sungo le kama ronga uso whatia ma ko hura ai. Ia. Ia, ia, talofa, ia. Sanga na susungo e na susungo e ke mire ore pa bia linga le kure pa. I, i. Me ngai ro ro se se ro ro pa ke se me nga. Ia ba. Ko fanga. Ia. Nga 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 he ni. Ia. Sungo ka ma kiki rongo uso rongo. I. Wa e fua rongo uso e ngai rongo ko rua. Oh. A le a foi. A rongo ko rua la. O le kei o ko fini o e foi. Ko fini ku repa. A kama ko fini ku repa. Oh. Ia e pa pa rongo mai la. Pa sio ki fa moe moe ina la. Ina fai. Sunga o ki ka mi ki au ka fa mo pa lo fie me ina lo moka. E ngai moko fie me. Io, i Lokofaga. Lokofaga. Susungu ai ko pole a fale o fai ngunga susungu ka mi ki le ro usunga. Susungu a oki wa ku leo leo a mai ka le ringa le susungu a mai ave kasi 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 le po kasi ala so mai uka a ko a mai ku le pa ka le pa o ngai ia. Sorry. A mai ku le pa fa a mai ka mi ki fa mo fa ku le nga pa po mi ngai uka sa le pa nga. Ia, ia. Ia ngara. O ka o ka maga kiri. Aumai ka mahiki ka mahiki ko whangaringa su ngoro aumai a ave whaangofi uka ranga pāpō mi uka la i uka i sale panga. Sorry. Rongo mi nga susungu oi, nga susungu oi o whanga. Susungu ko whanga ka mahiki oki ko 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 alungu a whaki a malu lai. I oi o whanga. I oi o whanga. Ai o ko whanga. Sorry. Ai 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 ai. Pao al malo. Oh. Sa i ka ka alu a ka o mai ko le le la ka mahiki nga ma ko le nga le nga sungu. Sorry. A mai a makua ave o leo ave uka langa pāpō mi uka whango. E ko ke ke ka ko ma ko mu ko le pinko sa pai sa le panga. I. Ai ko le pinko ma pamaro. I le fia soga soo se vaavaai. Ia, ia sa. Matautia mea. Kele, kele. Wow. Kele, kele mea ka kau fai sona. Matautia. E ma se faasalaga fai. Se faasalaga fai. E se ai lo nga le mea nga. Ia. Ai ka mo ia vaku. O ka mahiki le nga sumo, o ka mahiki ngo ia poi. Poi. I send you all the Ia. Ia, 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 manaia. Sa wai, o le aiga sa wai ma tausaga. Au ke whaalua lau pokalama lea, a lea ka se uma kwa information. Ia, ia, manaia ke. Ngai ka ngolo i whasau, o le mea ngā ngā i whakarau. Ka whikai ia. Ka whikai. Te mingi ka kuku, te mingi. Ioe, wa wai mo kua, e mo kua i. Mau a mai a ka maro le ua whia me. Ia, ko ke vaai e te mingi, ngai e ka ku te mingi. Ia. Ku, ma ka ko whas. Ia ka, o le mo kua makau kia me lau kupu mo. Ai wari le ia au su koe no. Ia, o le mea nga wala o koe nga lo whenga lo. Ia, o le. Le aso ko faafofoga atu le mataupu lea. Ko vaai lea i le mea la lea fai atu leai ma ni suesuega. O le nisi o Sailele, tama le tofiga o Sailele, e nofo ma le tamaiti lea o Poe. La e faafofoga mai Lakufaga. La e faafofoga mai Lakufaga, la ua faatea le tamaiti lea, aiga o le tamaiti lea ma Lotofaga. Faafofoga la i ai i le mea lea, a. Le mea la lea e maemaea ai le tagata lea ma lalau solo le afioga i le Palemia i le tulai mai, aemaise lava outou ia laulotoleaga, i le tulai mai o le Palemia i le Minisita o Leoleo. Le a se mea outou le tou le fai se mea i le tamaloa lea? Tou vaai, susuga i le alii lea, lona lava uso o le toalua o le alii lea o Poe, o le niece lea o Sailele. Aumai loa e Loka, sau lava le pule a Sailele, ave i tua, ae tuu loa. Tou vaai e o atu le, o atu ia tagata Lotofaga e o e bingo i Saleapaga, a la e bingo mai le tagata. Mo le matuai le kea o le tagata lea i le ola ma le soifua o le atunuu. Pei ona fai atu o le mea lea, le naunautaiga ma le anavatau o le tamaloa lea, o tagata e tele mea. Mai o le mea foi lea manao le tamaloa e sosofa atoa faamaumauga o mea o history o le atunuu e manao e aveese. Lea foi manao o le tagata foi lea na mafua ai ona lote le le Tusi Paia i totonu o le Palemene ae agai atu o ia i totonu o le Palemene ua leva ona taoto le faavae papa o Samoa Tusi Paia. A o le a le mea manao ai? E manao e tuu le faavae le faavae i totonu o le faavae. Ua tou vaai i le lote fua mea ua uma ona faataoto. Lea foi na tala le fale o le falefono lea aisea? O lona le toe manao i ni. O lea sa fai le tala lea Sailele e manatua pea i lou loto, o tagata uma lava e au i le, ia i le mea lea o le tupufia ma le aiga, ioe, aiga tautupu i Samoa. O le tagata lea, o tagata uma lava. Ua vaai la i ai ma le tagata e leai se afu. Lea sao le tala a le Tuiatua, Sala pisa le tagata na toto mata ma toto ia a foliga i le i le suega pule, suega malo, ae aua le tautala tagata e leai lava ma se mea na afu ai. Lea la, ua vaai le teuga ma le a ma le toe aumai o le toalua o lona niece faasao mai le falepuipui, a o le a na faatea mai oe e tau e tuga le susugu, susugu le tagata oti. Ioe. O le taulia ia ma le aoga o nai faamaumauga ia, tatou te iloa ai le vaavaa o le tagata lea e tu mai i. Kou vaai la i le le moe o le fili, o lona naunautaiga e le taua ia te ia le lautele o tagata. Kou vaai i le toatele o tagata na fia aai. O isi tagata na matuai Samoa, na matua aumai ai i luga, leva leai se vai. Leva, lea faatoa manuia, lea faatoa manuia. Ae a tou faafofoga i le molimau lea sa avatu nei, matautia. E ala ona ou toe avatua mea ia, leaga o le tamaloa lea. E ala ona ilikaka le Laulu leaga o le tagata e tautala i le sao. Faapea ea e gagana Lauluilemalietoa e le faatinoina. A o le mea la lea ua tupu, o mea ia sa folafola mai e Lauluilemalietoa ma lana Kapeneta, o lea ua, ua, ua alalaga. O a fea? O a fea? Ku vaai a le faatoa 10 masina talu ona i totonu. Ae a le taimi lenei? A lea ua matua tele mea ua silafia e le atunuu, lea ua manuia ai le atunuu. Lea e faifaimalie mai. A. A le mea lea manao lea, na le pa, aumai uma le mea tasi, aumai uma. Leai. A. E le o le faigamalo, mea lea tau o le faigamalo e i ai le Atua, E take a time ma tilotilo le a? Tilotilo le mea sa tou faia, tou te iloa le mea sa tou faia. Na alalaga tagata i le fiafia ola. Aua ne i galo outou le HRPP. Tou te le faatauaina tagata. Sa tou faatauaina tagata e tele tupe. Fea, se i lea la ou te atu si vaega lea. Tatou te iloa ai le moni ma le faamaoni o le tala lea ou te avatua. E le faatauaina lea tamaloa ma lana faigamalo tagata lautele o le atunuu. Lea faatoa aapa atu nei Laaulialemalietoa ma lana faigamalo e tufa atu le tamaoaiga. Se silasila mai i le vaega lea. Ia ou te le manao foi gane ou te ola faalōlō nai ou matua ma fuagaga e nei me tausi ai au ma lau fanau. Ou te manao au ia e tausi ai ou lima lau fanau. A o au, ou te maomia sau galuega foi gane po o le a, po o le kilini, po o le a le ituaiga galuega. Ia maua le tupe e tausi ai fanau. Aua na taaloga ia ua aumai i o lea o le a uma le tausaga e le sua lava le matou paipa. A o lea e maimau lava le suavai i luma atu i le lea e alu lava le faaalua. A ia o i ina la lea matou te o atu taumafai foi lea se fagaau e tau tali mai ai nai vai aua seiloga lava e tini ia faatoa maua lea se matou vai. A ia e le ou te le gafatia le tau o tane vai le kiliva mai nei. Tau o le tane vai e tasi e $100. A ia ou te le gafatia. Pau lea le mea lea ou te ola ai, o le fualaau. Ia ma le maumaga e taumafai e ola ai ma ia faaola ai fanau i lenei vaitaimi. E toavalu o maua o ma alo. Ia, e toatolu si au fanau o lo o aoaoga. Ia ma si au fanau matutua lea. O o le aga tupe lea e maua e a lava lau faasoa i le aso ia ua maua sina sina falaoamata e fai se faapapa ia ma tuuina atu i fanau e o e faasavali e maua ai sina seleni mo lea aso aua se latou meaai. Ia ae a leai foi, ia ua o foi e aumai nai popo e fai ai sina fanuu e e pau lava le mea i te au tiga ia maua se mea e aua si au fanau i lea aso ma lea aso. O maga ma le ma le fuataanu atoa e tau kai ai. Se manaia au nei. Haa, sili aku nei. Le ua mai faataitai, sili aku. Ai o le tele tele mea mafai ona fai ai na atinae le aiga. Nai lo o kai, ia, a o le auala tele lava tagata faigaluega uma. E, o kusa o le aso po o se Falaile e tala mai maku fale, maku fale o fasima i tai, fale lelei lava. Tala uma mai lava, taatia uma ese lava mea la e a. O le mea ia sau le apa ma lau papa o vivi ma mea faapena. Ia a o fai mai se matou moli ua alale tu mai o le le pou. Ia o le vai foi lea ua talosaga ia e fai si mama o kai o le mea sau le vai. Ia ui ai lea, e tusa lava pe ma pe ai, e sili atu au le sili ai le olaga lea. A, ia na ko fai. Ia ni toatolu lau fa, toafa lau fanau le aoga kai. Ia ou te le manao foi gane ou te ola faalōlō nai ou matua. O lena, o le aka lena, o le aka manino lena, o lea se i tau faamatala atu, le oi o tagata vaai ai, leai ni vai i totonu o talogi. Vaega ia faia, vaega sailele. La faafefea la ona sau uu atu tagata e tele tupe ae le vaai i tagata ia lea ua sau le Laauli a le Malietoa e sau e taumafai e lalaga i luga. O le a le alalaga tagata lea ua alalaga nei i le taimi lenei? Faafetai Laauli a le Malietoa. Faafetai le Laauli a le Malietoa ma le Kapeneta ma le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa. Aisea na tou le omai e fai le vai lenei? Ua vaai se aiga lelei, matuai ele atoa le a? Talogi ai. Fai mai 70 tausaga le iva ai. A la le tou vaai ni taaalo le au mea ia. I gaga le pa le vai au tafa a. Le ala uo nai aiga e tau asuasu mai a, e asu tutuulima mai le vai e pei o le vai o Niavaa.